Hei. Croeso i'r stream. Croeso. O, ni chwarae tipyn bach o Sker Ritual. Sker Ritual. Yeah. Oh, na. Oh, yes. Rwy just wedi marw. Rwy ddim yn cymryd sylw i'r gêm, a rwy fi'n just marw. Oops, daisy. O, fi'n symud y... Fi'n just symud y webcams. Right mewn y life bars. Oh, mae fe... Oh, nice. Oh, gwylio! Ammo. Ammo. A fi. Refill. Is it? Oh no, play through hwn. Resupply. Yeah, mate. Rydyn ni'n gallu fynd troi fan hyn? Yeah, ni gallu na. Ond rydyn ni'n talu. Ti'n gallu talu troi. Sut yw fi'n revive fy hun te? Eto, sy'n cofio? Oedd rhaid I ti cael... I mae gen un. O, rhaid mynd I revive station. Rwy'n cofio. Oh my gosh. O, fi ddim yn hoffi hwn. Oh, dewch lawr fan hyn, i'r dungeon. Oh my god. Dungeon. Oh my god. Fi'n dod i'r dungeon. O, dewch guys. O, ti'n mynd I wneud y trick yna, dangos. Tybed os nhw wedi... Oh yeah. Os ti'n dod tu ôl fan hyn, right? The Mae tombstone. yna fel pwynt nhw ddim gallu cyrraedd ti. Os nhw wedi trysio fe, byddai'n gutted. Oh, na, mae dal fan'na. Yes! Oh, fantastic. So Please. ti'n gallu just gorffen nhw off. Wales Interactive, os ti'n gwylio, paidiwch Paid newid trwsio hyn. hyn. Paidiwch trwsio don't- hyn. Don't fix that glitch, please. Ni'n hoffi'r Fi- glitch. Ni'n hoffi yna. Mae'n perffaith. Good Just strat. lawr fyna. Paid dynistio'r strat. Na I dod nawr, ond... Okay, come on in, bant ni. Jesus, yeah. Oh my god! Nes I set y fi I lan fan'na. Fel... Oh, Jesus Christ. Failed the Failed? trial. Ah? Say, what? 15 yma golygu. Fi ddim yn gwybod. Get to the underground chamber. Ond dewch, guys. Ni'n gwybod ni gorfod mynd lawr. Mae Owain wedi marw. Oh, Owain, bye. Sorry. Dwi'n allan o revivals. Oh, dwi'n nôl! Ond ni'n gallu revive o ti, ddo, cofio hwnna. Yeah, Life dwi'n nôl nawr. token. You can't carry Damn. any more of this item. So ti gyda Oh, un yn nhw'n Jesus. barod. So. Already? What? Come on! Beth? Mae blymyn big boy efo'r bowler hat. Just wedi, like, spawn o tu ôl fi. Lladd ti. Na, rwy'n heb di marw eto. Oh, good. Hey, no discrimination against big boys. Na, ma'n wir. Ni gyd yn gallu... Oh. Bang. Oh. Shut. Bang. Oh, lovely, into it. Bang. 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 Oh, O'n i'n no. meddwl bydde hwn yn gêm bydde ti'n hoffi ai. Achos ti mewn I games fel hyn, o'i ti? Really? Wel, o'n i'n meddwl, ti'n chwarae cod, a mae hwn fel cod zombies yn dywe. Na? Ydw i'n anghywir? Yes. No, okay. Man. Fine. Alright. O, gwylio fe. God, mae fynd. O, ma'n- Yn dywe. Beth di'r buttons? Mae'n nice you, mate. Byn ni angen mynd nawr, efo? O, ni angen mynd lawr fan hyn nawr. A mae yna rhyw fath... Gweld fan hyn, ni eisiau un coch. Y boys mawr gyda tân yn ei bola. I roi'r hwn ymlaen. Ond... Ni angen arian I agor y mission yma neu beth. Be ni fod wneud gyntaf... O, ti angen dod lawr gyntaf o. Sorry, mae'n a... Okay, rwy'n dod. Otherwise, mae ddim yn gadael ni wneud e. Rwy'n dod. Oh, rwy'n stuck. Oh, no. Story mission. Maen nhw'n mynd I dod nawr. Oh, god. Fi agor hwn eto. Mae'n dau... Mae'n dau dal fyw wrth ben ni. Fi agor hwn, Mog, dechrau fi. Alright, wait. Ni angen Okay, so- boy mawr. Ni angen cael y cylinders, basically, nawr. Oh, okay, go on. then. Cofio, Only mae un yn nhw TNT. mewn y ffyrnas. Furnace, yeah. Yeah, oh jeez. Mae un yn nhw mewn y ffyrnas. Mae un yn nhw... Furnace! Ffyrnas! Draw yn y lle Ffyrnas. arall. A mae trydydd un ni Ah. heb di cael eto. Ever. Beth? Okay, furnace then, gynta.
Yeah. Dwi'n gwybod ni angen o'r boi mawr I dod fan hyn. Yeah, like a fire boys. Like fire boy. Fire boy. Stand in the area to open this furnace. So, nhw angen safety am I getting big boy fan hyn? Go on in, big boy. Oh, sorry, pa Yn arrows tam ar un o'r. Oh! Oh, na, dim fe. Oh, odd job and demon. Oh, shite. Shite, I'm Neil. So yeah, a fire, like a rising, like, taflu tan. Oh, na, ni'n mynd I marw fan hyn. Oh, flipping heck. Oh, Christ. Odd job, right? No. Who's this big boy? You're a big boy then. Yeah, ni angen... Oh, right tu ôl I ni, is e? Yeah, big boy. Bloody hell. Na, ddim a big boy. Mae dal am amog. Oh, Di marw. Croeso. Fi di marw. A fi. Ti'n mynd I marw. Oh, fi di marw hefyd. Damn. Oh. O'n i'n meddwl oedd dy fi revive, si? Ti an. Ti cael un revive. Right, ti angen mynd i'r revive station. Oh, wrth gwrs fi yn. Sorry. F. I've been revived. Right, fi angen bach o... A ti'n mwyn? Oh, flipping heck. Diolch am y heads up, boys. Nhw'n dod. Sarcasm. Fi'n gwybod. Banter! Na. Banter Brigade. Banter. Bantersaurus. All stations to Banterville. Oh, na. Yeah, you're big in boy. the... Fi di marw, 100%. Ti'n am fan hyn. Oh, go on. Oh, just, nawn ni liwr o fe land tu ôl cheat code ni, sef tu ôl i'r... Okay. Yeah, fan hyn. Mae'n methu cyffwrdd, can't touch this. Na. Big boy. Na, can't touch this. Na. Mae dal heb marw, what the hell? Yn y pen. Os ti'n bwrw bowl o hat off, ti'n cael pwyntiau ychwanegol. Yeah. Dang an ammo, boy. Oh! Hwn yn ti. Oh, God. Help, just getting dim ammo. Just dewch ti ôl y tŵm. Fi di marw. Kind of yn yr awyr fan'na. Oh, ti ddim. Na, ti ddim. Dewch dewn ôl fan hyn. Yeah, fi ti. Okay. What? Sut mae'n bwrw fi? Oh. Gwylio fe, mae tân yn symud. Nawn ni'n mynd lawr fan hyn nawr? Yeah, let's dod o'r blaze slinger hyn lawr i'r grisiau. Come on! Half price revive life tokens fan hyn. Nice. Nawr yw'r amser, os ti eisiau prynu un. Oh, come on blaze slinger, let's mynd lawr i'r grisiau. Come on, man. Oh, mae gen I enough on life token, yes. Fi'n anghofio fi'n gallu sprinto. God. Come on blaze slinger. This way. Right. Efe blaze slinger yw'r thing tan, yeah? Yeah. Okay. A right chubby sy'n like taflu tan and blaze slingers. Blaze slinger, okay. A wedyn, mae'n a rai arall sy'n cael like diving helmets. Okay. Sa'n siŵr beth nhw'n cael ei galw. Chubs. Come on, chubby. Come on, chub. Chub tan. Tan chub. Mae'n dod. Come on, chub. Right, ni'n gael fy... No! Pa wedi llafan? No! Am y 5 munud diwetha, mae just wedi dweud mae'n liwr o'r blaze slinger. Fi ddim yn clywed e. Ni angen nhw taflu tan mewn I furnace. Mae'n iawn. Ooh! Oh, wait a sec, ti'n gallu taflu molotovs hefyd. Oh, mae gen I Molotov. You don't have to wait for the big boy. Oh, okay. Actually, fi ddim yn siŵr am hwnna. Oh, just in theory. Mae gen I Molotov, usually. Whoa, what the hell? Maen nhw'n dod yn gyflym nawr, ydyn nhw? Yeah.
Fi'n marw, boys. Fi'n marw. Help, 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 help. Oh, yeah, cael y gai tân i wneud y job, though. Ah, boys, bai garo fi. Sut ti'n knife o nhw? Dwi wedi bind on knife i mouse fi. Guys, dod fan hyn yn, lure o fe. Mae fat boy yma. Fat boy slim. Go on, then. No, no. God, mae'n more specific, isn't it? Oh, sheesh. Oh, Jesus Christ. I suppose gallai blow of a lan fan hyn. Oh. Fi'n hapus i aros. There we go. Yes! Yes! Oedd blow of a lan o flaen y ffyrnes yn gweithio'n dda. Nice. Right, nawr ni angen casglu, like, meat. Oh, entrails. Yes. Entrails. So ni angen seithi nhw i gael yr entrails. So, lawr fyny. Oh, dyma rai. Fi'n credu. Sut fi'n casglu, though? Just redig dros yna. Oh, ydy e? Yeah. Oh, hwnna. Okay. Hwnna ddim yn entrail. Gen i miracle point. Yeah, os ti gwasgu M, ti gallu, like, assign o miracles ti. Ddim gyda entrails, though. Not enough entrails. Ni angen cael casglu mwy. Mwy o entrails, please. Oh! La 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 la. Methu symud. Fi'n like lagged. Lag by. Ah, fi di marw. Damn it! Janet. Pro on. Fi'n marw. Flashbang. Keeg! Mae gen I keeg! I got meat. Nice. Right. Ah! Remove him funna just then. What the hell? Right, ruin cover o fi wrth I fi newid gun. There we go. I know my boys. There we go. Right, beth ti eisiau fi wneud gyda keeg yma? Roi am an a tan. I'm yn hoffi dal keeg am here. Hey! Nid dyna beth fi di clywed. Okay. Right, ti angen, like, mynd i fe, gwasgu F, Hey! a wedyn, like, mynd I ffwrdd o fe a gwasgu FL. Okay. Right, ni angen mwy o entrails, guys. Add fuel to the fire. Yeah, mwy o entrails. More meat? Oh! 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 Oh, sugar. Mae amser I gwybod pryd I redig I ffwrdd a dyma'r foment yna. Oh, Jesus! No! Mae nhw mor gyflym. You kidding me? Literally, empty room, try, like, wedyn rhoi entrails mewn, try around, full of Nah, fi ddim gyda mwy o revives. I don't get it. Ni ar pick up the cylinder hefyd. Ah. Mae gen I un revive. Rwy angen aros I nhw mynd I ffwrdd. Oh, there's an invisible one. Oh, Jesus. I just spotted though. Alright, fi ddim gyda revive, so... Basically, mae lan I O's I lladd nhw gyd nawr. Oh, Okay. Nice! Oes fi lladd nhw gyd, let's go! Woo! Fi angen ammo though, bad. Okay, ni'n cael wedyn cael un o'r cylinders. Oh, dyna pam ni gyd yn revive o, achos ti di wneud un o'r missions e. Na, harf rwy'n cwblhau y round. Yeah. So, fi right ar dechrau, ond fi angen dod nôl nawr I chi, so... Yeah. Os ti'n wondro ble... Scheisse. Yeah. Oh, man. O, ti di dod nôl fan hyn hefyd. Oh nah, mae gen I like big guy. Dim ammo! Dim ammo, guys. Dim ammo. I'm a big guy yna. Felly fi gael ammo fan hyn. So fi'n swapio guns then? 7,000 O, fi di colli guns ti os ti'n marw. Yup. Os ti'n marw heb revive, ti'n colli eich guns. Damn it, Janet. Oh, Shiza!
ma hwnna'n ridiculous. Ni angen aros gyda'n gilydd I cyfro'n gilydd, cos fi'n mynd I Dwi'n dweud na. Ti wedi, yw ti? Okay. Right, fi'n mynd I ffeindio'r cheat code location. Achos o bryd I gilydd, mae pawb angen brick. Oh, wow. There you go, triple point. He can pen while kills. Oh shit, naeth e gael fi tro na. Nice. Oh, Mr. Ben yma. Mae Mr. Ben yn y tŷ. Oh, wow. Woo! Hello, Mr. Ben. How are you, dear? Mae'n hoffi faint mor blymyn bullet spongy maen nhw'n mynd. Oh, fi'n really mas o bullets nawr. Damn it. Right, Molotov. God. Blood extractor? What the hell's this? This is Cymraeg. Yeah, I'm ridiculous. He did a blood extractor. What? Kill quiet ones with the radius of the machine to extract their essence. The hell does that mean? But they were Maru. Alright, we're at Oh, mae yna nawr. Right, bod e nawr. Hwna'n ridiculous. So basically, mae Molotovs yn respawn ar ôl amser. Oh, mae miracles yma ddo. Oh, diolch beth. Oh na, na i ddim lladd e! Mr. Ben yn invincible, mae'n OP. Oh, boys, theoretic mass o ammo. Yeah, right, bron. Wedi hefyd. Oh, fi di marw. What? Damn it! You marw eto, Mo, come on. Yeah, shut up, yeah. Yeah. 4 deaths, we're gonna die. Alright, alright. Balach a cod player. Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai, ai. Methu credu hwnna. No. Wel, Juju. Bardos. Okay, dyma ni. Look at that. There we go. Mo ammo there. Diolch beth, nôl yn y game. Oh, dyma'r blood thing. Diolch Owain. Diolch Owain. Croeso. Dyma'r blood extractor. Outstanding clean. Kill quiet ones. So mae blood extractor lawr yn y lle hyn. Oh, Jesus. Cemity and Bendel person. Oh, sugar. No, paid. Maen nhw gyd yn dod nawr. World record te. O waves. Dim clem. Be? Mae'n game eitha newydd, so sa'n gwybod os mae'r stats yna lan unrhyw le. Fi'n meddwl mae 18 yn y world record, surely, ie. Dim gwybod. O na, dwi ddim. Oh, are you kidding me? Oh, piss off, really? Damn! Just wedi gwastraffu 7,500 points ar blymyn revive, he just married practically straight away. Right, ni angen llaf nhw mewn y cylch hyn ar y llawr, gweld e? Okay. Oh, sugar. Yes, I need you, baby. Oh no. Oh, for God's Oh my god. So many of them. I know, nothing to do it. I didn't get a bloody revive now, didn't credit. Damn it! Not enough life token. Not enough life token. Oh god. Not any token, gallu dweud. Damn it! Mae'r tiara os I fi a Owain. Beth digwydd? Yw'n ni'n cwblhau e? Na? No, ti gyda dal gyda revive. Fi ddim yn gwybod.
O, na, ti angen cael y cylinders arall. Yeah. Yeah, ond i ti dod nôl. Let's gadael un hyn yn fyw ar fa am y foment. Pai ffoen i, fi'n gwylio chi. Fi clafen yna. Gadael fe fyw ar y foment, mae'n araf. So ni just gallu cael y blymyn cylinder arall. Right. Un hyn yn puzzle. Ddim siŵr os mae'n newid. Increases your movement speed by 10%. Yes, please. Ba'n cael hynna. Ydy hyn yn newid bob... Supercharger, the laughing policeman. Upgrade by to tier 1. A beth o. Being confused very much. Confused.com. Life token. Done. Right, we're angen mynd I casglu'r lantern. Wedyn, efo'r lantern, we're gallu edrych ar y codes I agor y thing I cael y cylinder. Cheeky. Os ni'n trio gadael rai sy'n araf yn fyw ar diwedd pob round, just I roi breathing space I ni. Yeah. Just yn agor gyda'r drosiau, boys. Yeah, chos ti'n gallu neud y puzzles a just redig I ffwrdd o rai araf, wyt ti? O, ti'n cofio beth oedd y puzzles ma? Ti di neud y bit yma? O'n i yn, tro diwetha. Mae'n newid pob tro, ydy e? Bydd y combination ddim yr un peth pob tro, fi'n siŵr. Ddim siŵr, fi'n ni'n gweld. Okay. Actually, fi'n gallu helpu chi gyda hwn, achos fi'n ysbryd. Heck yeah. So, right. ble fi'n mynd o? Oh, no. So, rhif 3 yn cath. Cath, okay. Rhif 1 yn menu. 1 yn menu, 3 yn cath. Rhif 2 yn cath. So, menu, cath. Menu, cath. Beth yw'r pedwerydd am? Menu. Oh. So, menu, cath, menu. Menu. Menu, menu. Dyna'r cylinder. Woohoo! Da iawn, boys. Da iawn. Right. Boys, fi yn neud. Oh! Ooh, gwylio fe. Yeah. Allan o'r ffordd, sorry. Oh yeah, fe yw'r boi araf. Yeah, right. So mae yna 2 cylinder arall ni angen mynd I casglu. Pa un ti eisiau mynd I? Yr un 23? Yr un agosach neu yr un... Ddim yn agosach. Sa'n siŵr sut ni'n mynd I nhw. Oh, mae yna... Oh, what? Right, fi di respawn o right ar y cychwyn nawr. Yeah. It's ddim yn broblem, really. Mae'n ffordd mae'r game just wedi lladd y zombie olaf hwnna. Falle naeth e just marw o natural causes, te? Yeah! Yn rhy hyn. Ar ôl ychydig, mae'n just dod i'r amser a... Rwy'n mynd i'r pack a punch. Rwy'n mynd i'r pack a punch trio upgrade o'r gun fi. Ydw I cael enough? 5,000. No. Dwi'n mynd dal lan gyda chi nawr. Oh, scheisse! Get out of my way. Boom. Try and help you move. Okay, fi'n dod. Oh my god. Not enough points. Fi ddim gyda revive thing, so fi ddim gyda digon o points. Sorry, pawb. Bloody loads yn nhw. Oh, shoot. Oh, blah, blah, blah. Right, nôl i'r teoliad yna. Oh, sugar. Boom. I can't, I'm gonna help. Mae gen I loads out of fi. Sorry, Ivy. Fi marw. Oh my gosh. Oh, get out of my way! No!
on it. Oh, flipping heck. Damn. Sorry. O'n i'n gwelltro diwetha. Stop the elite maker, mae'n dweud. Elite maker lan. Mae'n fel little mini mission ydy, e? Falle, ie. Ie, falle. Sa'n gwybod beth mae'n golygu. Mae rhai ohonyn nhw yn invisible. Oh, does gen I ddim ammo. Yeah, mae rhai nhw yn invisible. Boom. Okay, hynna'n much gwell now. Mae'r gun fi tier 1. Okay. Fail trial. Max ammo. Nes i bod efo'r un hyn? O! Ond mae rhaid ni cofio upgrade o specials ni, neu miracles, achos mae hwnna'n gallu bod yn mistake mawr i ddim wneud hwnna. Mae ammo te, boys. Mistake-y. Guns, ammo. Hunting rifle. Oh, hunting rifle yn really araf, though. Oh, Mr. Ben, just newydd pwnio fi. Woo! Oh my days. Oh god, 50 nhw! Beth yn nhw? Looks pretty good, Marshall. Yes, di marw, nhw'n like teleport. Na, fi di marw. Ni bron a cael nhw, though. Actually, ni erioed wedi cael y cylinders I gyd, ydyn ni? Oh. Be? Ni heb cael y cylinders... ni byth di cael y cylinders I gyd, ydyn ni eto? Na. Ar stream? Na. Okay. Mae'n creepy ydi e. Oh, sugar! Mae yna loads mewn fan hyn, bod yn ofalus. Alright. Isn't ready further nhw? Oh god. Insta-kill! Da iawn. Woo! Da iawn, team. Da iawn. Oedd hwnna'n intense. Yeah. Cofio, os ti gwasgu cy pryd ti'n redeg, ti'n like Un mwy. slide o. Is it? Oh, yeah. Whoa! Yes, life token. Oh, do it. Right, ble ni'n... Oh, dear. Oh, sugar. Ruined you, all of you. Infinite ammo! Oh, shit. Oh, sorry. I didn't revive it, did I? Jeez, oh jeez. I'll be making me revive, sorry boys. Oh, ridiculous nawr, mae gormod o nhw. Flippin' heck. Jeez Louise.
Right, yeah, gath i revive that though, fi'n credu. Da fi nôl nawr, sorry. I'll be back. Find your revive. Yeah, dyna revive station. Not enough life token. Sorry, o'n i'n meddwl gyda fi. Ah, I mean, gyda fi chwaith, so good luck. Man. Ti dal yn fyw, though. Gai. O, i fi? No, fi ddim. Yeah. Ti ddim? O'r screen fi, mae'n dangos bod ti... Oh, mae'n dweud 0? Na, fi'n siŵr. Oh, well. Fi marw. Oh, hello. Oh, ti did difri? How's that? 15,000 i tier 2. Oh my days. Mae'n mynd i prynu life token. Dyniad da. Mae gen i dim digon o points. Oh, no. Oh, mae'n allan o ammo. Oh my god. Fi'n nôl yn y game. Yeah, dwi couple higher round. Nice one, oh. Whew. Nice one, boy. Da iawn. Right, fi'n mynd i'r shortcut lle nawr. Beithio. Mae ddim gael fi. O, mae rhaid ni fwy o missions falle. Fi'n siŵr tro diwetha, o'n i'n cael mynd ffordd yma. Mynd ble? Oh dear. O, ti'n gwybod y right ar y dechrau? Mae yna drws tu ôl i'r revive station. Yeah. Fi'n siŵr oedd hwnna fel secret passage, ond falle ti ond yn gallu agor e o'r ochr arall. Oh yeah, yeah, ti dim yn gallu agor i'r ochr. Yeah. Fi'n meddwl bydd hwnna'n really nice os fi'n gallu just mynd ffordd yna. Hwna'r redig yn gyflym. Oh dear. Oh! Oh, Oh, Jesus. Oh no. I've really got no ammo. Oh, bugger off, you buggers. Nah, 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 nah! Oh shit. Flip. Ah. Man, there's so many! Oh my god! Oh, but there's so many! Oh, Yeah. oh my gosh! Safeguard. Do safeguard then. Should ni'n cael fwy o armor neu rhywbeth am 25 eiliad, neu beth yw safeguard? Oh, mae'n fel locus neu rhywbeth lawr fan'na? Na. Have you already wiped nhw allan? Yes. Doom. Doom. Not enough life token. Okay, man, dau banshee dal fyw efo fi, ond rwy'n mynd i cadw nhw yn fyw oherwydd nhw ddim really hwnna. Na. Hwnna dangerous. Ddim yn gryf ydi. Na. Oh, good god. Have we cael enough life token? Yeah, 10,000! Jeez. Ble mae ti, Ieuan? Fi di marw, sorry. Oi ti? Yeah. Ar fi un o'r gyn sy'n dal fyw? Achos does na ddim X ar bwys... Okay, rwy'n mynd i gwneud hyn. Mae'n dweud rhan o revive ar bwys... Oh my god, man, that's so many! Eliminate the banshee. Mae'n dweud locked i fi. Ydy e?
O, falle, na, sori, oedd hwnna'n map tu ôl. Sorry. Bai fi. Eliminate the Banshee, 0 mas o 5 nawr. Ie, mae yna loads yn nhw nawr. Oh god. Rwy wedi summon nhw. Oops. Oh dear. Right. Oh god, allan. Oh no! Ah! Oh my god. Oh, no way. Ti'n gwybod sy'n neud up. O, weles ti'r clip na Ieuan Dafydd a Mawr hyd. Oh yeah, hwnna'n really good. Amazing, yde? Gyda Michael Sheen a holl clips yna o hanes Cymru. Really fel, come on. Yeah, cyffroes iawn am cwpan y byd nawr. Shoot the metal scarecrows with a thunderbolt. Oes gyda ti thunderbolt? Yeah, dwi just wedi pigo fel lan. Hey. Ti fel one-man army fan hyn? Ti'n cario o Kevin, ti'n brifo Owain am cario yn gymaint. Yeah, rhaid yn massage ar ôl hyn o'n meddwl. Hey, ni methu gael streams gyda massages mewn. Bydd Twitch ddim yn hapus am hwnna. Maen nhw'n dechrau, mae rhaid rwyll i nell rhywle. Hot tub streams yn fine, ond massage, na, sa'n siwr. Ni'n gallu creu, yn chwarae OnlyFans, so. Yeah. Nawr ti'n siarad. Lot busnes mawr, iau. Busnes mawr. I'm pretty. Yeah. Come on. Ble mae'r scarecrow olaf te? Ddim fe. Wedi cael un hwnna. As mae'n rhaid I fi gadael am 5 munud nawr, jyst I gadael chi go on. Byd ni beth yn neud e nawr, jeez. Oh god. Destroy the electric cages. Beth yw'n golygu? Probably in a laboratory. No? Destroy the electric... Fi'n gwybod, mae hwnna fel bit lle chi ar fel grates a o dan chi falle mae'r electric cages o fe. Fi ddim yn siwr. Na, falle ddim. Falle mae'n rhywle ni ddim di fel agor fyny eto. A os dyna'r case, dylen nhw ddim really roi ni'r mission yma eto. Actually, mae'r holl gwifren mynd mewn fan hyn. Okay. Beth sy'n lawr o fyny te? O, fi'n gallu gweld e lawr y gwaelod. Fi ar top e nawr. Mae drws hwnna wedi gloi. Ti'n gallu agor dde? O, ti'n gallu dod lawr fan hyn? Pa ffordd? Mae fan hyn. Dilyn Blivian. Rwy methu gweld ti. Alright, well... Gweld my name tag fi. O, ti'n methu wyt ti? Rwy methu gweld ti. Oh, flippin' heck. Okay, so ti'n mynd I ffwrdd o fi yn... Ie, mae'r drws hwnna ar y gau. Na, ond... Na I dod I ti nawr a dangos ti y ffordd. Ti'n gallu gweld asteroid fi ddo, wyt ti? Oh, hwnna'n ti, right, yeah. Brynedd. Yn fi. Oh, right. Oh, na, Dark Ghost, fi'n gallu gweld ti. Right, so, dewch lawr un. Okay, dewch... Oh, fi'n ôl nawr. Shit. Mae'r round nef wedi dechrau. Okay, fi'n falch, achos fi yn y game. Resupply. Na. Oh! Oh, okay. Fi'n dod nawr. O le ni'n gwybod y ffordd, wel o'n i yn, so na I ffeindio'r ffordd yna to. Mae yna drws tu ôl y scarecrows, ie? Na. Na?
Fi ddim yn credu. Mae'n o dan y deir, a gallu gweld y deir ar y map nawr. O, ble ti'n cael guns ti o'na? O, ti jyst yn mynd i'r ci. Fi jyst yn neud lucky dip gyda'r ci. Fi jyst yn redeg trwy nhw nawr achos, you know, man a man. Dal ddim gyda digon o pwyntiau. Fi di marw eto. Mae zombies yn really overpowered. What the hell? Dim bod just, yeah. Right, lawr fan hyn, yeah. Oh, na, ddim lawr fan hyn. Right, trwy fan hyn. Ti'n gallu gweld fi nawr? Run above there. Can you see me now? Can you see me now? Rwy'n dod. Dewch fan hyn, mae loads yn nhw'n dod. Yeah. Oh, Jesus! Oh, sugar. Right. No! O redeg y round nhw fi'n gallu neud cyn maen nhw'n mynd i overpower fi. Flippin' heck. Right. You guys yn dod then? Dwi di mae'r. You gallu dod nawr, please? Rwy'n dod. Fi di marw fe. Ble o'i ti? Okay, mae gen I digon I agor y thing nawr. Wow, beth di'r stafell hyn? Okay, remember fan hyn. Aha! Deall, yeah? You get me? Ond fi ddim gyda revive, so fi just basically redeg rown mewn cylchoedd, nes bod fi'n just trio bod mor defnyddiol a fi'n gallu i'r MVP, sef Owain. Infinite ammo! Ydw i'n cyrraedd chi, boi? Oh, sugar. Fi'n struglo na. So beth ni fod seithi? I don't know. Oh, Scheisse! God's sake. A nes I ddim hyd yn oed defnyddio'r elixir fi. Dim ond ti sydd gyda'r Thunderbolt, ddo, efe? Yeah, ti'n gallu pigo nhw lan o'r grave. Na, ni ddim yn gwybod hwnna. Dyl ni wedi gofyn in fairness, ond ie. Beth ti'n golygu? Destroy the electric cages. Dyna yw'r electric thing yn y awyr o'r tolach. Nhw yw'r cages, ti fod seithi nhw. Dim byd yn digwydd pryd rwy'n seithi nhw. Oh, falle ddim then. O'n i'n meddwl oedd e. Ond wyt ti'n defnyddio'r thingy? Yeah, mae gen i'r Thunderbolt. Oh, I don't know. Dw awyr. Gee whiz. How do you like me now? Si fi edrych e lan? Na I edrych e lan. Mae rhywun arall probably yn struglo gyda'r un peth. Destroy the electric cages. Ooh, shock and load. Damage nearby enemies on reload. Nice. Yeah, ydy unrhyw un yn y chat gwybod beth I gwneud? Question 2 gofyn I chat. Gyd o'r pobl sy'n Ultimate Curse Lander, Lavana, Cable Grounds, Descend, Hero Cylinder, Open the Furnace, Medusa, Shoot Metal Scarecrows, Destroy Electric. Right, fi'n mynd I cael luck nawr. Right. Come on, man. I'm on a reload station right then. Oh. Fi ddim yn credu ni'n agos I lle ni fod.
Na? Oh. We're a sec. Yeah, mae thing fe tu fas. Ni fod tu fas rhywle. Oh. Mae fe mewn fel cae. Yeah, ni yn y lle anghywir. Right, just angen check o beth sut mae di cyrraedd fyna Ddim cael enough. Yeah, mae'r cae yn just trwy drws fyna. Na, hwnna'n gutting. Mae fe trwy'r cae. Ah. Oh no, round 24, no. Oh well, fi nôl yn y game, so... Ni'n fine, come on. Ni'n gwybod ble i fynd nawr, at least. Surely. Surely. Right. Just angen digon I gallu... Uh-oh. Ble mae'r cages, though? O, maen nhw fel mewn y canol y cae. Mae yna fel... Yeah. O, dyna fe. Ti fas. Fan hyn, dyma fe. Mae mas fan hyn. Pa cage? Ble mae Ieuan? Mae Ieuan wedi mynd dawel, so fi'n credu mae fe ddim ar coms, ond fan hyn. Yn y cae yma. O, beth di'r cage, though? Does dim cages. O, ti gallu ydi? O, sorry. Ni ddim yn gwybod os ni'n dawel. Na, but mae fe fel ar pob... Lixa. Ar fel pob pegin. Mae yna pegin mae'r things I gyd yn mynd I. Fel poles. Oh, really? Na, nhw drove yn actually, sorry. Tell lie. I don't know. Rhaid I fi fynd, boys. Sorry fod poen. Oh, na. Ni byth yn mynd I wneud hyn nawr. Sorry. Na, mae'n ffaith. Am now. Dim problem, dim probs. Oh. Gwylio celebrity, get me out of here. Fi'n gwybod... A joke. Hey, nid fi yw e, partner fi. Okay, digon teg. Family commitments. Na, fi'n deall hynny. Fi ddim yn mynd nawr, fi'n methu chwarae FIFA fori. Ble mae'r cages te? Na, fi ddim yn gwybod. Fi honestly ddim yn gwybod. Tyra, iei. Diolch yn dod draw bai. Tyra. O, na, fi'n mas o... What? Host. Oh, ie, wrth gwrs oedd o. O, na! Rip. Oh, ripsaws. Rip the progress. Oh, flippin' e. Oh, gutting. Ond y bellaf ni erioed wedi cyrraedd. A oedd y slowdown... So ble oedd y bloody cages te? Gwael. I'm googling this. Ble mae'r bloody cages am hwnna te? Google fe. There's no cages there. Rage in the cage. Mor rwystredig. Yeah, mae'r cutscenes, ti'n gwybod beth mae'n dweud press start, yn really nice ydi e, right ar y cychwyn. Yeah. Mae'n denu ti mewn. Ble ti'n darllen yr gair? Oh, na I danfon ti'r link. A oedd e'n YouTube video, a oedd e fel gyda sections, like oedd e'n broken up, so na I just rannu hwnna gyda ti. So, os ti'n scroll yn nôl ymlaen ar y pwynt yna, ca fi just DM o ti'r Discord. There you go. So, os ti'n mynd i'r pwynt... na I roi time code I ti nawr. Google Pixel site. Dim ots da fi. Chips yn y thing. Right. Oh, come on, Discord. Beth ti'n mynd? Where's timestamps? Right, so... Some hwn yn a fire one. Medusa cylinder. We shoot metal scarecrows. Hwn o beth rwy'n gwneud. Yeah. Destroy electric cages. Okay.
Sugar. Ti yma? Oh, sugar. Hello. Oh, sorry. Fi ddim yn gwybod. Look. Gun spores? Fi ddim yn gwybod. Falle mae'n y miracle things yna. Os fi'n colli fel diddordeb mewn nhw ychydig a fy'n nghofio i wneud e. Falle maen nhw yn fwy... Ie, na i o ddifri. Eisiau mynd nôl nawr. Ewn ni gael crack arall am awr a gweld os ni'n gallu cyrraedd y pwynt yna a mynd heibio'r pwynt yna. Ti'n credu ni'n gallu gwneud e? Go on. Go on. Man a man. Do, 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 do. Oh, damn! Do, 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 do. Boom. Oh, bendant, bendant. Fi'n joio fe loads mwy tro yma. It's really, really cool. Right. Oh. Gwylio, gwylio, gwylio. Iawn, fi'n gwybod. O ti'n edrych ar guns. Sidestep. Mae'n eitha ffynnu pan maen nhw reit agos i llatiau. Ti jyst yn mynd i'r dde a chwyth fel crab. Crank. Sidestep. Oh. Wyt ti? Wyt ti? So beth yw, fi knife nhw. Yeah, okay. Na i cofio hwnna. Yeah, man. O, ti di configure fe'n gwahanol, wyt ti? Ah, nice. Slightly. Actually, mae'r natural key bangs yn eitha nice. O, ie, i clicio. Ti'n clicio fel y trydydd thing yn y canol, ie? O, okay. Ie, fi angen actually buddsoddi mewn decent maps. Nawr fi'n dechrau chwarae grown-up games gyda fel heb controller. Mae rhaid i fi buddsoddi mewn llygodau yn decent gyda'r side buttons o stuff. Yeah. Alright. Yeah. Ah, na, sim byd gwaith na hwnna. Oh, okay. Oh, true. Not enough points. Fi'n gwneud digon o pwyntiau i agor y bit nesa. Damn. Aros i ti. Oh. Beth sy'n dod mas trwy fan hyn? Na. Oh god, mae fe just yn beast yn dwi e.
O, fi di redig mas o blimmin bullets. Ooh. Dewch nôl. Pigo fe fyny. O, F. There we go. O, ma' na ddim yn really creep. Mae'n pepro fe. 38? Come on! O, hwnna'n point, yes, falle. Mae di kind of... Yes! Big Ben di marw. Diolch beth. Oh my god! Nah! Damn. Damn. Right. Dwi'n dod. Woo! No, gwylio tu ôl ti. Oh, sugar. Okay. Oh, gwell fel hwnna. Yeah. Yeah, holl miracle points. Heb y miracle points, ni'n gallu really... Yeah, bydd hwnna'n silly i ddim cael hwnna. Destroy the power generator. So, pine... Ooh, sugar. Pwy sy'n tu ôl i fi? Oh! Sniffies. Oh god, ble ti? Oh, flippin' heck! Sorry, oh. Bydden ni hoffi bod yn well. Game I fell in. Fi'n joio fe, though. Fi just yn gwybod beth yw level fi. Oh, god. Just rhy panicky a jumpy gyda fe, you know? O, ti'n gwybod beth, though? Game, o'n i ddim... Mae'n game hen, ond o'n i ddim yn sylwi faint mor kind of addictive yw e. Geometry Dash. Ti di chwarae hwnna? Oh. Yeah. Ti fel criw bach, a ti gorfod... Mae fel mobile game, ond oh my god. Fi'n caru fe. Mae fel rhythm game, a chi gorfod cael y brick thing yma i neidio dros spikes, a mae cerddoriaeth fel do, fel proper fel dance music. Yeah, I love it. Fi di prynu fe ar Steam, ar mobile. Fi just methu cael digon o fe ar y foment. It's like a proper mynd i'r tŷ bach game, but, you know, it's alright. Fi'n joio fe. A mae'n un eitha nice. Fi'n gallu kind of gweld pwy sydd gyda high score rhwng fi a Daf. You know, mae fe'n, you know, hoffi hwnna hefyd. Ond mae fe di dechrau chwarae... Mae dal y classics o ran oedran nhw yw FIFA... Na ddim FIFA, Fortnite, Overwatch 2, a fi di dechrau dangos fe, FIFA, achos mae FIFA yn gallu bod yn dda os ti yn y mood cywir. So, yeah. Games fel ein bach rhy scary fedri.
Bydden ni ddim mynd a cael la. Fi'n mynd i gysgu gyda hyn lle efo, so fi ddim yn gwybod beth bydd e fel. Jesus. Fi ddim mor gas o hynny. O, hwnna'n ti, sorry. Oh, sugar. Oh, bloody hell. O'n i tu ôl i ni, ni ydw'r tu ôl i ni. Yeah. Oh, wow. Go on, ble mae e? Alright, okay. Siambr. Dim ond yn deg, ti'n iawn. Da iawn, ci bach. Right, beth yw'r specials yma? Stallion juice, increase your movement speed by 10%. Ydy e'n werth e, ddo? Ydy e? Ice stab, thunder stab, fire elixir. Create an aura of fire that deals 20 damage. Okay, na trio fe. Oh, sugar! Shit hell. Sorry. Sorry, pal. It's O'n i'n trio calchu nhw a bod yn clyfar, ond does dim digon. Digon o skill. Ti'n neud fel fireballs, wyt ti? O na, hwnna'n un o'r enemies. Right, nôl yn y game, though. Diolch beth. Oes na trefn neu mae lan I ni pa trefn I wneud y cylinders yma. Oh god. Di just redig sydd heibio Mr Ben fyna. Mae fe'n scary. Oh god. Oof. Dwi gyda digon I brynu revive achos dwi wir... Ah, damn. Hoffi'r gun yma. Oh, sugar. Oh, sugar. Oh, sugar. Oh, ar rwy'n gallu dod I ti am eiliad. A fi gallu gweld ti. Cos... Oh, sorry. Oh my god, doi nhw. Oof. Beth sy'n redig I? Oh, fi'n gweld ti. Alexa. Oh, revive. Revive.
Ti ddim angen e. Ti ddim yn gallu. Oh, Shazer. Oh! Gaf I fod. Oh, sugar. Right. Oh, nah. Uh-oh. Beth mae sudden death yn neud? One shot... Oh, one shot kill, yeah. Okay. Oh. Oh, Denny fe. Sorry. Yeah, ni'n gwybod hwnna fe, yeah. Okay. Puzzle? Hwnna'n eitha hawdd, mae'n. Oh. Okay. Okay. O, nhw gorfod lladd nhw mewn y cylch yn ni, neu na? Okay. Oh, sugar. Ble ti di mynd o? Oh, diolch beth. Oh my god. Oh, mae yna gormod nawr. Right, fi'n mynd I trio ffeindio full cylch I trio. Neud yn haws. I mynd nôl. Ni'n agor y ffordd arall. Fi'n convinced ni'n mynd I cael gwell siawns achos ni gyda llai o le I fynd. There we go. Oh, hwnna ddim wedi neud e. In a chapel catacombs now. Okay. Oh, ddim. Ah, oh, Wales Interactive. Beth. Hey, fi di unlock-o tu ôl y thing, so ni'n gallu... Oh, sugar. Na, ddim code. Just ddim rhaid I cael code. Ti'n gallu prynu... Ti'n y dechrau. Tu ôl y dechrau. Na. I wish. If only, eh? Na. Oh god, maen nhw gyd ar ôl fi nawr. Jesus Christ. Right. Okay. Wow. Hey, Owain, mae microphone chdi'n insane. Oh, insane? Yndi. Mae o fatha really high-pitched squeaking. Oh, amazing. Hoffwn I gwrando ar hwnna. Ers o 2 funud. Ti'n ei, off y chat yma, isbio. Oh, sugar. Na, mae dal yn
Mae o fatha... Dwi'n mwyn clywed beth ti'n neud o gwbl, mae jyst yn mynd... Fel Alvin and the Chipmunks. Ia, Fatha, Alvin in there. Ready to unplug of it? Let me just check. Simon, Theodore, do. Okay, beth am na? We're the Chipmunks. Mae well, rwan. Yeah? Right, we just the unplug of it, plug of it all, man. Theodore. Diolch, Ebris. So, mae Owain yn cael chipmunks, a dwi'n cael y robot. Yeah. Fire stab? Fi ddim eisiau unrhyw nhw. Cath and tree, dragon in un. Dragon, cath. Emrys, sut daeth y gwers piano? Wyt ti eisiau ymuno Ma' wedi yn mynd. yr hwyl yma? O, mae wedi mynd. Okay. Sorry, Emrys. Teg, o'ch ni probably mynd I rap o lan am 10 ni ish. Because, you know. Na I trin installer fo'n sydyn na super fast internet fi. Oh, Hey. Brian! Jesus! Fi'n hoffi hwnna, Emrys. Yeah. Flex to the max. Fi'n hoffi fe. Yeah, Dyna fi'n if, parchu hwnna, achos o'n I yr un peth. O'n i'n dweud, Yeah. 5 munud, guys, GTA Yeah. 5, dim problem. Dwi'n nôl ar y munud yn na I installer fo'n. Okie dokie. Fi'n dweud 30 eiliad. Love it. Oh, sugar. Oh my god, naeth I just dweud acha fi. Yeah, naeth I mynd acha fi. Fi'n credu ar ôl cael oh, scheisse. Right, mae gen i'r un o'r cylinders. Oh, Jesus. Yes, Simon! Ah, fi bloody marw. Oh, na. Blwmin marw eto. Blwmin el. Ni angen... Oes na... Right, ble wyt ti? Oh, achos fi'n mynd I Yn ar y ready... grisiau. Oh, fi ddim gyda revive. Fi ddim yn credu. Yeah, Not enough life token. Rai angen half price I ni cael revive. Oh, go away. Half price! Yes! Oh, ti gyda digon am token ar? Neu beth? Yeah, half price am un o'r ein. Oh, amazing. Cadw yn y game. It's in the game. Oh. EA Sports. It's in the game! Right, mae Sean, fi'n edrych am teledu, right, I mynd yn y man cave ar gyfer Nadolig. So, just dim point prynu, ti ddim yn gallu prynu TV sydd ddim yn 4K dyddiau yma, I ti? So, oh na. Fi'n edrych ar, mae Samsungs gyda Ti'n nôl? QD... Ie, fi nôl. Yay. Mae Samsungs gyda QD OLEDs. Yeah. So fi'n half tempted am yr S95B. Mae'n edrych... Fel ar gyfer gaming, mae lliwiau'n insane. Maen nhw mor vibrant a... Mae'r brightness yn nice a just... Oh, sharp. Just, yeah. Dyna beth fi'n... Wel... Anelu am fi'n credu ar hyn o bryd. Nice. Ond, mae dal yn stupidly... Hyd yn oed gyda fel Black Friday a stuff, mae dal yn really... Achos mae'n new tech, does na ddim fel discounts da. So, byddai yn talu premium amdano fe, ond... Byddai'n stupid I prynu un fwy rad a really, dyma'r un fi really eisiau. You know? I don't know. Yeah. Fi ddim... Yeah, don't know. Credu bydd e just yn neud y... Oh, bloody hell. Pan mae loads o nhw a ti methu pasio nhw, dyna'r peth gweithaf yn y byd. Ti jyst angen mynd nôl yn syth. Dwi fewn, neu joinio chi, byddwch chi marw. Dwi'n bit o dolu mixtures am wan. Oh, nice. Lovely. Wedi cael ti ymuno game yn progress te ar hyn?
Fi ddim yn credu. Dwi'n meddwl. Trio, though. Oh, life token. Oh, no. Oh, no. Right, ti eisiau trio'r lightning gun one eto, Morgan? Yeah, go on then. Sut fi'n neud hwnna? Oh, Jesus. Hello. Right, rwy'n mynd lawr y grisiau. Rwy'n mynd i trio pack punch y gun fi eto. Rwy'n mynd gen i 10,000 points nawr. Oh, Uncle Ben yn ôl. Yes, who's back? Back of Ben. Gysio bod nes i streamio os dwytha, Morgan. Ha? Gysio pa gem nes i streamio os dwytha. O, weles i y clip o ti jyst yn gwawdio fi. O fi! Bloody hell. Ie, o'n i'n Ti golli hwnna. Mae'n awful chwarae efo AI. O ie, fi'n gwybod. Mae hwyl yw chwarae gyda'r banter. Banter gyda pawb. Bron o'r un mor ddwg o chwarae efo chdi. O, wow. Hwna'n harsh. God. Just worms, yeah. Uncalled for. Just worms. Jesus Christ. O, tegwch, fi'n joio worms a chi'n gwybod hynny. A fi ddim yn meindio os fi'n colli. Actually, fi'n credu y stream diwetha, nes i ennill un, a oedd pawb di ennill un yr un, so... Ti ddim yn gwybod beth yw'r problem, really? I rywun sy'n unsavoury tactics o worms, mae'n rhyfedd i chdi dweud ti'n mynd poeni colli, da. Ie, no fi jyst eisiau ennill, you know? Nes i addo i chdi, chos o'n i'n methu dod i... Ie, nes i ddim lawr. Gweld Bob Dylan a ddim dod i gweld Morgan, Owain, Iestyn. Bydde ti wedi cwrdd â Iestyn yn the flesh am y tro cyntaf. Dwi'n gwybod. God, just... Ond, ti'n cael sesiwn worms allan yma. Yeah, full worms, nid just side thought, proper worm session, nid just, o achos mae popeth arall di torri. Tech difficulties gyda pob game arall. Dwi'n dolyg, dwi'n mwyn. Alright. Oh yeah, okay. Gos mae digon bell i ffwrdd. Okay. Syniad da. Sgen i ddim... Cyn neifo fe? Na. Oh. Mae'n dweud echa fi. Brilliant. Os ti'n neifo fe, mae'n dweud echa fi yn credu. Oh, nes i miso fe. Oh, sugar. Right, gwell i fi gael key yma i roi fi rhywbeth. Right, here we go. Right, come on. Rwy'n angen llafus, rwy'n angen y points. Yes! Mae'n y points fi cael hwnna? Dim byd? Piss off. Right, but ti wedi cael rhywbeth. Mae points ddim newid. What? Right, sut fi'n cael recharge? Oh, flippin' heck. Oh, na, fi'n redig mas o bwledi. Oh, sugar. Dyn ni'n methu voice acting chops di ar streams alpaca fi fyd. Fi'n gwybod, sorry am hwnna. Mae Owain yn mwy na neud i fynd yn dyna fo. Mae chwarae teg, fi'n gwybod. Mae actio llais, fy thing yw, mae Kevin di'r actio gyda Owain hefyd. Oh, arfer gwneud stage action. Yeah, ti yn. Mae'n gwahanol i, voice acting. Ei, paid roed y hun lawr, Owain. Paid roed y hun lawr, o be fi di clywed. Yeah, transferable skills. Yeah. Transferable skills. Dwi'n yn actor yna sy'n sticio fe un accent. Fi ydi the Welsh, Sylvester Stallone neu Arnold Schwarzenegger. Oh. Come on, rhaid just angen 250 mwy pwynt, so rhaid gallu cael gun hyn i tier 2. Wey. Right, mae dy fi 2,055. Nice. Ond fi ddim yn gwybod be i ddefnyddio. Wyt ti wedi prynu'r health extension potion? Yeah. Okay, good.
Oh, shit. Let's mynd i'r surface a gwneud yr thing. Beth ti'n gael fe? Yr un efo'r Banshees. Oh, mae half price thing. Ydy hwn yn cyfri Pack-a-Punch? Mae yn! Oh, tier 2! Amazing. Dyd mae'r gem yn dal i fyny, ti'n gwybod? Yeah, dim No, laggy yeah. nawr. No! No! Ond rhywbeth i ddweud, cos i fod yn hollol nes, pan o'n i'n sbio pobl yn trod dwi'n dilyn y developers oedd yn gyd ar Twitter, lle. Oedd lot o bobl ddim yn... Ond sy'n lot o bobl heb di cael pobl yma ni. Yeah, rwy'n fi'n gweld hwnna. Pobl yn streamo. Neu o bobl bod yn really polite ar... Dwi'n yn gwybod, ond ia, oedd y bach yn... Mae'n mixed bag. Yeah, Oedd o'n unplayable. Oedd o'n very unplayable. Yeah, i ni, yeah. Roedd fi'n gwylio rai pobl arall chwarae fe, a roedd fe'n, like, smooth as butter. I nhw. Brr. Yeah. Right, bant ni then. Ble ni'n mynd, guys? Lan o grisiau. Come on, Ed. Come on, Ed. Smooth as butter. Ydych chi ddim yn dech holidays fel gan i'r arcade, ti'n gyd? O na, Porth Call, just dwrnod mas, os mae'n agos i ni. Porth Cawl. Oedd e'n hyfryd, oh my god, weles ti'r holl shooters? Oedd e'n anhygoel, anhygoel. You know, ble mynd Bob Dylan gallu ti wedi cael road trip a neud rhywbeth really cool, ddim hen ddyn yn trio canu can, bloody hell Emrys. Agro-box fan hyn. Na, mae fe'n legend ar tegwch, ond bydd e ddim wedi bod mor hwyl am, you know, agro-box. Yn chwarae road trip, come on. Bob Dylan di musical hero fi, erioed, de. Agro-box. Rwy'n fan hyn, ti di cerfyd rownd fi dau waith na. Well, Jesus. Okay, fi'n dod. Yeah, go on then. Paid Bob llafer. Dylan di musical hero fi, erioed, de. Oh, sorry. A do'n i'n Never very mind, underwhelmed. mae'n un mwy. Agro-box. O'n i'n very underwhelmed yn gwachio Bob Dylan. O ti? Dwi wedi bod yn dilyn Bob Dylan ys byta 30, lyfio fo. O'n i'n very underwhelmed. Dwi'n dod o Sugar Ross, nos ferin Manceinion. O ti? Ynddo, dwi'n chymryd nhw. Nhw oedd y band o gwlad Iceland sy'n nath ddeud Blue Planet, neu Planet Earth yn here. Planet Earth? Dwi'n siŵr nhw'n Planet Earth. Ie, oedd ddim rock bands, ydy yn rock band? Mae'n nhw'n rock band. Mae'n weird disgrifio nhw. Siwr neu Blue Planet yn LA. Fel y documentary am fel natur? Yeah. What? Pryd mae rock band mewn hwnna? Ydw mae'n rock, ydw ddim fatha 4-4, maen nhw'n mwy stringy. Okay, stringy rock band. Whee! Atmospheric, dwi'n mwyn i'r term, ia? Yeah, okay. Oh my god, mae Daf di gofyn am Nadolig am APX 600. Oh, ooh, Thunderbolt. Yamaha guitar, electric acoustic. Mae'n gofyn am lot, ydy e? Gee whiz. Ond, na, byddai'n cael ei fe. Mae fe'n hoffi fe. Mae wedi dysgu sut i defnyddio'r capo a chwarae fel, you know, songs. Mae'n hoffi a stuff, so. Dwi'n dal efo acoustic guitar nes i brynu am gormod yn y coleg fi. Dwi'n cofio... O'n i ddim yn gallu bita mis, neu... Cael guitar. Nes i cael guitar. Ble mae'r things ni gorfod seithi? Mae'r scarecrows, maen nhw rai nhw'n cael like, metal mewn nhw. Mae'n methu ffeindio'r un olaf. Oh, fi'n marw. Oh my days. Oh my god, nhw gyd wedi dilyn fi nawr. Rwy'n mynd i prynu rhyfau. Yes, i mawr. Yeah, please. Oh, bab! What? Rwy'n ddim cael yn 90. 7,000 pum. Just aros am half price a cael y pryd hynny.
Fi ddim gyda digon I gael ein anyway. Sorry, Owain, fi wedi gadael ti lawr. Si bydd Emrys dal yn y game now, probably. Dwi'n chwarae lot o cod. Dwi'n chwarae lot o cod yn ddiweddar, so. A fi'n gallu gweld ble ma nhw nawr. Proper creepy. Triple points, yeah! Go on nhw, go on nhw. Ni gyd tu ôl ti, come on. Cheers. Ei, sut mae'r piano yn mynd anyway, Emrys? It's da. Dwi'n sy'n y fyny nid graddyn. Oh, good. Good. So, dwi'n meddwl, yr oedd fyna, cos dwi'n adult learner, ti eisiau bach I aneliad, neu ti'n... Yeah. So, dwi di, rhaidwch ymlaen. Good. Dwi'n cymryd o, dwi'n cymryd o masif o ddifri. Na. A fel oed, ond dwi'n joio, mae bath... Nice target, innit? Yeah, mae'n nice, Realistically, dwi'n eisiau, yn pen fi, dwi'n eisiau budget, mynd gym. Yeah. Wel, dyna ni. Ei, ar ôl y crazy eBay retro purchase ni'n neud, does dim rhaid cyfiawnhau sgil diddorol sy'n gwella lles ti mewn unrhyw ffordd, honestly. Dwi'n credu mae hwn yn peth positif ar y rest. Wedi dweud yna, nes I brynu 2 PS1 yn ddiweddar. Brilliant. Yeah, fi'n cofio hwnna. Ges ti bargain, man. Ti methu troi hwnna lawr. Buddsoddiad oedd hwnna, yn retro tech, hwnna'n ffain. Mae gynnu fi, mae'r itch yn dechrau dod yn ôl I dechrau prynu cap eto de. Secret slab chair, bwys yn nesa. Ooh, yeah. Nice. Ti'n dweud hwnna, fi'n meddwl, fi angen un o'n nhw hefyd. Mae'n gallu dweud o... Mae'n gilydd ymlaen, dim diweddar nhw fe. Oh my god. Mae'n gallu dweud o experience nhw'n neis. Ie. Dwi'n cael chat o Owain o'r fan, Mae lot I reid lawr ar rhywbeth, lle cael wario hwnna rhywbeth arall. Ie. Da, oedd yn pob yn gwybod, hwnna'n costio'r un faint a un, fideo console. No way, ydy e? Mae fideo console ta £400 o. So. Wow. Neu PlayStation 5. Neu Neo Geo console. Mae nhw'n dweud. Jesus. Welys ti'r cave guy yn siarad am y Neo Geo. Ti'n gallu neud Neo Geo yn rhad o. Ie. Ond, ie. Mae o'n... Dwi'n dal eisiau mynd I fenna de. Be ti'n neud e? Ti'n gallu bloc bwcio am cael pnawn i'r bora. Dwi'n siŵr mynd rhywun I siarad efo chdi. Oce. Syniad da. Fanna de, dwi'n bod o'n angen trip I fanna rhyw drod, a dwi'n angen trip I dechrau angen dod I gogod at I Bury. I Europe's... Bury? Just allan Manchester, Europe's biggest arcade. No way. Oh my god, oedd gyda fi revive yr holl amser yma. Sorry, boy. Fi just ddim wedi bod yn defnyddio fe. O, mae'n a half price thing fan hyn. Okay. Dys fi fi'n cael so ti'n gallu prynu, like, hopefully cael... Ti'n probably gallu prynu revive now. Yeah, ble mae'r revive station? Ar y grisiau, ydy e. Ti'n gwybod ar y grisiau lawr I bunker. Oh, yeah, of course, yeah. Okay, na I dod lawr fyna. Dwi wedi mistake agor eBay fyny. Sto'n N64 yn rhi trad yma. Oh yeah, actually, dyna un o'r console sydd ddim dyfu, ond o retro. Oh no! You bugger. Ddim cyrraedd y thing yn amser. Oh no. Fe'n neud countdown just ar y foment. Pob am N64 wedi greu pal ydi, ti'n methu cael y llun allan o dda wan ar gyfer flat screens. Na. A chdi modio nhw I cael yr RGB. Neu, ti just yn cael... Trinitron. Trinitron. Dwi'n meddwl sy'n bydd yn stopio chdi prynu'n Japanese, cos mae'r power brick ddim yn best ar y glad, mae'n ti'n just prynu power brick pal I fewn. Right. And, lot o'i rhad, ma de.
Mae o'n... Mae'r cages yn gweithio, mae jyst ddim yn dangos y health bar am ryw reswm. What? Right, nodyn i Wales Interactive, hoffwn i health bars, please? Wel, ar y fideo hwnna, roedd na health bar. So perhaps mae wedi just, like, stopio gweithio. Mae na zombie mewn fan hyn efo fi, ond mae'n just chas o fi. Mae'n un o lawr. Wait a sec, though. Be fi fod seithi ar? Y things, y pobl, Be fi'n seithi? Fi yn y cilch. Fi ar bwys y reeds. Y reeds. O ddim siŵr beth ti'n siarad. Ble o'n ni wedi cael y gun o? O, dwi'n o dan y deir nawr, seithi y cages. Oedd e'n y cages lawr fyna? A ddim fan hyn? So annoying. Charge the Tesla coils. What? Charge the Tesla coils. What Tesla coils? Not enough points. Illa byddai'n streamio bore fawr i fyd. Dwi'n mynd dal y tren tan 1:30. Le ti'n mynd? Manchester. Band thing ti. Ie. Cos o'n i fod i ddreifio, cos oedd trens... O'n o fod... O trens fod i gael gansod yn herwydd. No. Okay. So, dwi'n ddim yn cansod dan, so mae'n... Okay, well, you know, like trio sneak... Be ti'n mynd i stream o fori? Dwi'n bod bath casual, dwi'n meddwl. Dwi eisiau rheswm i ddeffro reit gynnar. Alright. Cos os ydw ddim, na i staris yn gwely. Yeah. Okay. Ooh la la. Nintendo Wii console bundle £30. Na i roi Wii ti, Emrys. Gyda fi Wii's there. I got Wii's coming out. Of your ass. Yeah, okay. Is to affairs a prynu lot o'n rhaid i ffrindiau di modio. Yeah. Math o ffrindiau sydd ddim yn fewn i game consoles lle. You know what, os ti eisiau fel hen Dell gyda loads of, like, emulations, Battle Sarah ar, gallai sourcio un. Na i ddim dweud o ble, ond mae'n eitha amlwg, ond gallai sorto hwnna mas i unrhyw un sydd â diddordeb. Sgynna chi... Be dwi actually bod yn chwilio amdano yn ysgolion, de? Ydy BBC Micro. Na. Mae nhw'n anodd, mae fel y pies y fe. Oedd BBC Micro iawn. Oedd PCs yn ysgolion yn y 80au. Yes. Nath pobl cyn Hwb Cymru nid stwff addysg cynnal y rhedeg stwff IT yn Cyngor Gwynedd. Cwmni cynnal yma. A dwi'n cofio si ato nhw, tair mlynedd yn gofyn. Ydych chi efo BBC Micro Spag, os dwi'n gwybod mae gennych chi shelf, gennych chi storfa o crap, ie? Ie. Da ni'n lityn ni'n cael gwarad o bob dim hen ni, ac oedd gennym ni fatha dau... Tyd bod ti'n mynd i siopio, tyd pobl sy'n stack o shelves? Ie. Tyd the things careth stuff. Yeah, cage, thing, Dau cage llawn o BBC Micros. Na. Mae na dafad mewn fan, Owain bach mewn fan, sacrificial lamb kind of thing. Ond... Find and destroy the statues in the woodlands to resume the sacrifice. Oh my god, mae hwnna'n mynd yn creepy iawn nawr. There mae'r statues yma then. I'm sure. Fi di redig mas. Oh dear, fi angen. Mae hwnna'n swnio'n... Na i cadw golwg mas though, Emrys. Ond beth ddylech wneud os ti'n dod o draws yn cadw eich hyn a gwerthu am gog pris. Really? Oh my god, mae hynny yn... Hynny ydy'r things ar hyn o bryd. Oh, okay. Cos mae'n math o stwff sy'n cyperdda atics pobl heb nhw feddwl. Consoles yn beth gwahanol. We're gonna fi Nintendo yn atic. We're gonna fi... Sef yn meddwl am hen computers na gais. Na. Oh, Mr Ben. Yeah. Fi redig mas o blimin thing hefyd. Just sgen I ddim... What the hell? Ammo. Analog yn neud last run o Mega SG. Fi'n gofod! Super NT a Mega SG, fi'n gofod. Eithiniau yn sen ochal. Yeah.
bydd yna'n, achos o'n i fel un o'r cyntaf i gael nhw, achos o'n i'n meddwl, mae hwn di ateb lot o cwestiynau, even though mae'n ridiculously ddrud, o'n i just mor cyffroes gyda'r tech, a fel fi'n syca am yr analogs i gyd, fi ddim yn gallu helpu fe. Os fi'n credu bod e'n neat, a mae fe'n premium item, ond I don't know, mae jyst yn ateb lot o broblemau, a fi'n gwybod, fi'n desperate i sneaker Sony Trinitron mewn i'r man cave a cadw fe fyna. A mae graig fi'n trio ymyrryd a man cave fi sy'n annoying, but fi'n gwybod, os by ni ddim yn cael, divorce dros y peth, achos diwedd y dydd, fi gyda'r Super N teaser, does ddim really rhaid i fi gael CRTs. Oherwydd analog, a fi'n gwybod, mae dy ti'r Mr. Mae emulation mewn amazing state. Beth yw'r code? I don't know. Oh, Christ. Ond, ar Reddit, y Mr. Apparently, dwi ddim yn true Mr. owner. Mae true Mr. owners yn rhedag nhw true... CRTs? CRTs. Yeah, but maen nhw yn freaks, come on. Sorry, dal ni ddim hwn gas, ond... Come on nawr. Dwi'n hapus. You're either complete purist, a ti'n mynd lawr y road o just cael y actual things, neu ti'n hapus a ti'n technoleg newydd i gwella a roi chi peth eitha tebyg. There's no, that's all that about. Just chill out. Fi di agor y drws arall nawr o'r canol. So ti'n gallu mynd syth trwy. Nice. Beth yw crack the code nawr o? Mae'n really dynistio'r, Oh, scheisse. Ah! Right. A dwi'n gallu dod i ffeindio ti then. Ti'n gallu disgrifio ble yw ti? Right ever o'r devil statue. Okay. Ble mae'r Silence of the Lambs, literal lamb yna. Owain bach. Okay. Oh shit. Mae'r merched i gyd yn dod am ryw reswm, mae rai merch? Nhw'n just spawn o, nawr. Get hero cylinder, get Cerberus cylinder. Oh, sugar. Okay, hwnna'n... Ti gyda revive? Fi'n teimlo fel fi angen mynd i ffeindio revive. Sorry, rwy'n sacrifice o'r lamb i'r diafol. Okay. Wy'n sy'n ddweud, gysi Owain o'r ffer wadda. Sy'n ei Moroccan lamb stew, neithiwr. Yn a helmet. Okay. Oh, wow, lovely. Mae'n swnio'n blasus dros ben. Mae fatha lobscows, ond mae fatha blas. Lovely. Wyt ti wedi bod yn gwylio Guillermo del Toro's Cabinet of Curiosities? Mae'n dda. Fi'n joio fe. Ti'n joio fe? Escort the lamb to the church. I'm going to church. Be mae'n dan? Mae fe basically fel freaky stories, a mae fel director, un o fel ffrindiau Guillermo del Toro neu pobl mae'n hoffi, wedi director stories mae fe di ysgrifennu. Chwarae teg. Really good, really good. Be mae hwnna? So we're going to escort our little lamb i'r church. There we had a little lamb. Bugger off. Pawb. No! Oh, hello. Rwsut. Flaming hell. Ti di wneud digon i gadw fi yn y game fan'na, Rwsut. Oh, Christ. Come on, little lamb. Let's mynd i'r church. Okay. Bloody hell, hwnna'n squeaky bum time fan'na. Yeah. No, in a church. Okay, right, mae'r lamb fan hyn. Ah! O, si, nith, sos dwytha,
Cys i'n siomio chwarae, o'n i'n mos y llen dump a golydd. Llen ei siom. Yn alright, neith, ie. Hwna'n adio hwnna i'r South Wales review fi. Ie. Wel. Oh! Mae'r lamb wedi just cael ei dynistrio. Kill enemies within radius of the machine to extract their essence. Oh na, Cerberus. Mewn a church. Oh, okay. Infinite ammo, yes. Oh, mae rhywbeth yn ffordd. Oh shit. Holy jeez. Right, fi'n dod. Ond fi angen, ideally fi angen gun arall. Fi wir yn stryglo gyda'r gun bach. Rubbish yma. Gyda pistol, like, flippin' heck. Half price! Half price! So ei llaf nhw mewn y cylch hyn. Okay. Ond fi eisiau cael revive gynta, though. Ie, mynd i'n ôl e. Ydy hwnna'n revive? Does dim revive lan fan hyn. Sugar! Oh my god, mae hwn yn manic. Ie. Ond ti iawn gyda pistol y lleoliad yma, mae jyst yn ridiculous. Pai ti meiddio marw, Owain? Achos dim... Oh, rhaid stop! Oh, fuck! No! No! 50 minutes? Flippin' it. Oh, na. Wel, dim... Oh, fi gyda'r egni. 107 kills, a ges ti 401 kills. Chwarae teg I ti, o. Chwarae teg. Sorry, beth ti dweud fan'na? Carrying the team on his back. Edrych ar y gwahaniaeth yn y kills na, oedd e just amazing. Oedd e fel dros double. Nes ti cael dros double kills fi. Wow. Just ti angen gaming chair newydd, you know? Ti o beth, ie. Secret Labs, hwnna beth yw. Secret Labs chair. Hwnna beth yw e. Ie, o'n i'n mor chuffed gyda hwn, a fi'n cofio wneud fel fideo bach o fi'n rhoi hwn gyda gilydd. O'n i'n mor chuffed gyda LED a popeth, but nawr, mae di dod I pwynt, oedd hwnna 2 mlynedd yn ôl, a mae fel y zip at y seams di mynd, mae popeth di dechrau mynd nawr, a fi teimlo actually, falle dyma'r amser. Beth yw e? Upgrade angen radiol efo Emrys? Ie, fi'n credu. Mae fe wastad yn cyfiawnhau stuff yn really da. Alli di ddweud fod hwnna'n yn contradiction. Yeah, exactly. Ie. Ond yndi, mae bob un upgrade yn... Angen radiol. Yn angen So upgrades ddim yn bodoli, sy'n ni'n dal ni lluniau'r waliau sa. Yeah. In the caves. Yes, mae'n wir. Mae'n wir. Yeah, so fe ddim am gaming chairs, byd ni'n just... Yeah. Byd ni'n methu fel society. Wel, dwi'n dweud mae'r capitalist corporations yn pushio consumerism, ond sa chdi'n gallu chwarae games yn 720 monitors wel? Swn I ddim, de. Na, o'n I bai bod chi'n chwarae fe fel projector gyda light gun games, a mae fe'n chwethi fe man lan gymaint, dwi ddim really neud gymaint o wahaniaeth, ond dyna'r thing, achos ni'n edrych mewn i'r holl projector massive screen teledu, a mae'r massive screen teledu mynd I ennill pob tro. Nawr, ni'n byw mewn byd lle mae, os ti'n gallu ffito 65 inch a mae'n cyfforddus I gael mewn ystafell, there's no way ti'n mynd I dewis projector dros hwnna. No way. Oedd peth o'n streamio heddiw. Oedd yr Dr Disrespect a Tim the Tatsman yn streamio yn cael... Mae'n dal yn dymol. Yn streamio yn cael American Football Dallas Cowboys. Right. A mae hwnna efo'r world's biggest screen. Oh, okay. A oedd nhw'n chwarae cod yn efo, ffwc y dyle yn efo. Oh, yeah. Mae'n bounded, dyna'r problem, yeah. Dwi'n dall fod Dr Disrespect yn polarising
person online as pobl licio, pobl ddim. Mae Owain yn caru fe. Rwy'n hoffi Mae Owain wedi dweud, gwylio'r boi yma. Dwi'n joio fo, ond dwi'n dall, dwi'n dall... Marmite effect. Mae'n chwarae cymeriad. Ydy. Mae rhoi pobl hoffi hwnna, rhoi pobl ddim mynd i hoffi hwnna. Na. Dwi'n joio fo, ond weithiau, os dwi'n gwybod I read the room cyn i fi ddeud dwi'n joio fo, de. Dim ots da fi. Dwi ddim yn neo-Nazi, so dim ots, really. Mae fe'n dweud pethau controversial, dwi ddim mor drwg bod e'n, sorry. Ond mae werth just gwachad chydig bach o stream, just clips o streams heddiw fo, cos maen nhw yn eistedd atho news desk o Flint. A tu ôl o, mae'r sgrin enfawr. So, mae cymryd bach amser chdi twigio na sgrin go iawn, a ddim fatha green screen. Right. So mae'n... hyd o, just i weld y sgrin, mae'r sgrin yn masif. Sy'n nhw'n cael chdi'n iwsio Cinder Lights gynnwch chdi'n oed e? Beth ti ddim? Bydd e'n amhosib i gael y cywerdeb. Mae'n mwy na tai pobl. Really? Yndi. Mae'n masif. Wel, ti'n gwybod pan ti'n mynd i cinema fancy, fyw cinema yn Caerdydd, a ti'n gweld y sgrin yna, literally, mae fe'n fwy na tai, a mae'n anodd hyd yn oed dychmygu ar wahân i'r cinema room ble bydde fe'n gallu ffitio. Achos mae yna anhygoel, rai yn nhw, ti just fel, oh my god, fi'n eistedd right at y cefn, fi dal yn teimlo fel mae field of view fi ddim quite, dyle fi bod nôl bellach. Ond, fi wedi bod yn gwylio ti o'r Linus Tech Tips guy yna. Naeth e'r un am beth yw'r optimum viewing thing. Mae'na fformula dwi'n iwsio. Dwi'n iwsio fformula yna, da. Mae'na fformula ar-lein sy'n dweud chdi, os ti efo screen sy'n yma... dyna beth fi'n defnyddio ar mwyn prynu un o Sion... Ddim prynu o Sion Corn, ond anreg Sion Corn i fi, fi'n credu, probably bydd... Fi'n edrych ar y S95B. So, 65 inch, ond be fi'n hoffi am fe, mae fe'n really, really lliwgar, a o'r stuff fi'n chwarae a video games fi'n hoffi, mae lliwiau yn bwysig. Mae'r input lag yn minimal o ran y competitors a stuff. A really, fi'n credu o ran y size a lle bydd yn cyfforddus i ni gael sesiynau yn chwarae. Mae 65 inch. Os mae 65 inch yn hen swyddfa menter, a o'n i'n joio'r size yna, os fi'n dychmygu hwnna yn y man cave, bydd e'n perffaith fi'n teimlo. So, ond mae fe bach yn pricey, mae'n 1,699. I know. Gyda fi Samsung tair oed, 55 inch. Dwi'n joio de. Dwi'n yn y pobl yna sy'n pro talu lot o television. Gyda fi lot o ffeindiau sy'n dda, some point gwario cannoedd o television. A fi dda, oes ma yna, cos heblaw yn car person, television sy'n eisiau mwy o wedyn. Mae'n wir. Ond dwi'n bod yn eisiau cyfadda fo. Dwi'n nhw'n eisiau cyfadda, maen nhw'n licio... Lyfo gwylio Netflix. Mae'n wir. Ista efo bygyn dwfe o flaen y television, efo panad a biscuit. Exactly. Oedd e'n ffeindio, da ni licio darllen, protection di darllen. Fi'n hoffi mynd dringo neu rhywbeth. Grow up. Good for you. Fi'n mynd i aros gyda chocolate twym a gwylio teledu, alright? A bod ddod ata fi pan mae'n gêm rygbi neu ffwtbol ymlaen, a chi'n gwachio do. Chi'n gwachio do ar eich 32 inch. Exactly. Na, mae pwynt teg, hwnna'n teg. Dwi'n rhaid llun yn y chat. Yn chat ni de, sbir y llun. Dwi'n rhaid de. Sbir seis ar y sgrin. Mae'n masif. Oh, wow. Stadium, dwi'n rhaid. Dallas AT&T Stadium. Dwi'n rhaid. Oh, nuts. Ti'n cael American Football sy'n dan efo. A mae'n ddau yn nhw, un bob ochr. Hwna di'r largest single panel screen in the world. Ond tio, gyda'r lag a stuff, it defeats the point of it. Oedd o'n rhan o'r joc i hyn, oedd nhw'n mythu cael wins. Cos oedd o'n lag mor insane.
Fi rhaid ti just guess o beth sy'n mynd i popo lan. Dyna'r thing. Ond fi'n credu, o beth fi wedi gweld o, S95B, 65 inch, fi'n credu, os ti'n mynd fwy na hynny, mae fe'n mynd i cael effaith ar lags a stuff. Competitor, though, yw'r LG C1. Os ti'n gwybod am OLED TVs a stuff. LG a Samsung yw'r dau top one de. Yeah, top. A especially gyda gaming a'r syniad o fel low latency a, you know, just y lliw a'r y lliwiau. Achos y thing gyda OLEDs, nhw'n gallu bod yn rhy dywyll, ond gyda QD OLED, mae Samsung wedi kind of gwythio, mae gyda nhw'r brightness a'r richness o'r tywyll hefyd. So mae'r ddoi peth yna. A fi'n gwybod, mae'n mynd i bod yn buddsoddiad, ond fi'n credu fi reit agos i tynnu'r trigger arno fe a gael e. Mae televisions i wedi, ond yn dadlau erthigol am Japan. Cos Japan perthynas is weird efo South Korea. Wel, dwi'n dweud weird, a nhw invadio nhw a so maen nhw wastad maen nhw bach offish rhan sy'n maen nhw. Ond maen nhw am bod nhw'n fysa rhywun o Japan no way yn prynu Samsung TV neu prynu LG. Ond cos maen nhw gymaint ar y blaen. Cos Sony ddim yn gyn sgynech erbyn nhw wan de, efo brafer range nhw. A90J neu A70J, dyna'r un. Mae'r 3 horse race, a i fi, achos ar gyfer, specifically ar gyfer gaming a secondary yw'r stuff fel cinema a gwylio ffilms, dyna pam fi'n edgeo'r Samsung dros. A maen nhw'n dweud, it's not 100% realist, I don't really care. Os mae'n lliwgar, mae'n edrych yn stunning, fi ddim yn meindio bod e ddim yn photorealistic lliwiau i'r pwynt. Mae'n gallu bod slightly off, ond mae dal yn edrych yn really, really nice. Ond byddwn ni'n dweud, ond mae Sony yn bach fwy ddrud a maen nhw gyda gwell. Maen nhw dweud gwell un, ond bydden nhw ddim gyda'r gwell ar gyfer gaming. O'n i'n meddwl, pobl Digital Foundry yn LG di'r ultimate one de. O, okay. Alright. Just y pobl sydd mae high-end LG di'r gorau ti'n gallu gael ar y fechnad. Okay. Os ti'n mynd i'r multiple thousands pounds. Fi ddim gyda hwnna i chwarae gyda. So, like, massive treat a cyfiawnhau o'r max gael ond ti bach fel, ti ddim eisiau mynd 3/4 o'r pris yna a gael un sydd ddim yn addas ar gyfer be chi wneud y mwyaf o, sef chwarae games. So dyna reswm am wneud e. But beth sy'n nuts yw, fel Currys yn dweud, mae hwnna 1699, mae fe'n reduced o 2400 neu rhywbeth, you know? So, ti bach fel, really? Pwy sy'n talu yr actual Mickey Mouse price yna? Chi just wedi roi ar just i ddweud bod e'n Black Friday deal. You're just pump fel an, like, mis cyn, a wedyn, like, we're ar sale nawr. Oh, wow. Oh, wow, good deal. Oh, not too bad. Oh, go on then. Dyna beth mae pobl yn dweud, oh, right then. O dden hwn, mae hwnna'n rubbish. Ond dyna yw commercial, dyna yw y marchnad y fe. But dyna. So, dychmyga, tro nesaf, Emrys, ti'n dod i'r de a ti'n bother actually dod draw, fel o ti'n dweud o ti'n mynd i ddweud. Felly ni chwarae ar y 65 inch, Syndon Lycan, a na i cael mwy o gemau'n barod, ni ddim di chwarae to. Mae Terminator Salvation neu rhywbeth, mae House of the Dead, Scarlet Dawn. Terminator Salvation yn Students' Union Aber. O, dde? Okay. A hefyd, mae House of the Dead Scarlet Dawn, fi'n neud beth hwnna. Oedd un arall hefyd, Time Crisis 5. So, os gallai cael nhw, a mae yna rai quirky, dodgy fel y Blue Estate yna. Fi ddim credu bydd yn laugh, ond mae bach yn cliched, yn bit silly. Ni di chwarae Leisure Suite Larry ar stream, so does ddim byd really ni methu i wneud. Os na, ti di chwarae hen stuff? Yeah, fel y classics, Virtual Cops. Wel, fe am
y dog McCree na, ti'n gwybod hwnna? O, bydd hwnna'n hwyl. A ti'n gallu cael Wii versions o'n nhw hefyd, a 3DO versions, a... Ie, byddwn ni lan o hwnna hefyd. Mad Dog McCree, bydd hwnna'n good laugh. Achos mae'r actio hwnna mor B-rate, mae'n hilarious. Ie. Mae'n un arall fyd yn police force i drug force. O, mae'n good. Mae'n something Frontier neu Horizons, rhywbeth police... police force o hwnna, Fi'n gwybod yr un ti'n siarad am. Really corny. PS1. Die Hard. Die Hard Trilogy. Bydd hwnna'n un doniol i chwarae stream, rhywbryd. Die Hard Trilogy. Nice. So mae'n 3 gêm mewn un. Mae bob un ffilm yn wahanol. So mae'r gêm gyntaf... O, dyfu'r gêm greiddiol. Mae dyfu'r gêm greiddiol. Mae ddim gwybod rwy'n gwneud gêm o'i Die Hard. So mae'r gêm gyntaf... Mae'n disbytio 3 ffilm. Mae'r gêm gyntaf yn best o'r ffilm gyntaf. Mae fatha 3D action adventure platform yn mynd... Oh, right. Bob llawr. Mae'n really big... A yr ailyn gwn. A tydyn, fatha gêm fatha GTA, ydw GTA, fatha driver. O gun thing, driver thing, So... Pa platforms ydyn nhw'n dod allan arno? PS1. PS1. Mae nhw, yn wedi yr un gyntaf na the most PS1 game. Mae yna un PS2 sydd ddim yn best ar unrhyw ffilm. Na. A fi heb chwarae hwn, actually, o'n i ddim yn gwybod bod hwnna'n bodoli. Ond ma' na Project Titan hefyd, Time Crisis. Mae dy fi PS2s, ond fi ddim quite di roi'r amser mewn i gael hwnna'n gweithio'n dda gyda'r Syndon to. So, mae Technoparrot wedi bod mor nice i gosod fyny. Mae Syndon version 2 nawr mas, actual software. Dwi'n meddwl chi'n gallu defnyddio'r 2 gun o'r un actual program. O'r blaen, oedd rhaid cael separate tabs per gun, a oedd e bach yn messy, ond maen nhw wedi gwella hwnna, so bydd y set-up hyd yn oed yn well na'r diwrnod o'r blaen. Oedd e'n ffain y diwrnod o'r blaen, oedd e, pan oedd e'n gweithio. Ond... Nes ti ddod y fideo Retro Mancef amdano? Do, weles i fe, Nice. Oedd e'n good, oedd e bach o commercial, really, oedd e, gyda'r original Andy Syndon. Ydy, maen nhw'n met as ages, ynddi? Good. Na, ffantastig. Ddim yn taid 2 Warhammer, hwnna'n ar sale ar y penwythnos. Like, for free. Ar Steam, no way. Dal for free? Sa'n siwr, rwy'n just wedi cofio, rwy'n fi'n redeemo fe ddoe, rwy'n fi'n cofio dweud. A dwi'n dal... Free games. Gyda Steam Deck hefyd, mae dim ond 80% off nawr. What? Mae'n meddwl bydd ti'n hoffi'r game hwnna, Morgan. Herf, mae'n kind of fel Left 4 Dead, ond efo giant rats. Ti di chwarae Left 4 Dead mod yn Overwatch 2 eto, Owain? Left 4 Dead mod ar Overwatch? Overwatch, Halloween event, mae o basically fatha just version Overwatch o Left 4 Dead. Na, rhaid heb di chwarae hwnna. Mae'n goffan fory. Mae'n goffan hwnna, rhaid heb di chwarae hwnna. Fallout New Vegas Ultimate Edition, GOG and Plus Facility Free. Hwnna'n good. Fi byth di chwarae Fallout game. Dwi'n joio nhw de. Mae nhw'n commitment de. Hello, Fanny Cove. Dwi'n meddwl Fallout 3 di fatha game gorau fi. Fanny Cove. Dwi'n hoffi enw hwnna. Gets to us. Dyna i ni. Gret. Hwnna'n fy ngwraig yn gwylio ac yn bod yn ffynnu hwnna'n. So dyna pan fi chwerthin. Battle. So Rai eisiau trio Overwatch hwnna. Dwi'n chwarae fo rwan, o ti isio goffan yn sydyn i'n locio stuff. So dwi'n meddwl fori di nos yn ola. Y fori yw nos yn ola, trending Pokemon Scarlet Violet. Ni heb trafod hwnna.
Where is Battle.net? Pam ni ddim yn sioi lan ar search? 18th, mae... Ydy e? 18th of November. Mae rhywun mynd I dangos rhywbeth. Tune into your YouTube channel at 6 AM on 11th of the 8th for the latest news. Beth sy'n 18th? Newyddion. Pokemon Scarlet neu Violet. Oh. Yeah. Yeah, mae nhw just yn neud reveal thing, fi credu. Or, yeah. Am gael hwnna. Nes I reid I mi chdi, do? Pokemon. Yeah. Blymyn update. Yeah. Oh, fantastic. Sgwyd I mawydd cael ei newid yma mel. Wel, fi'n credu mae Arceus yw'r un newydd, I nesau I gael I daf. O, beth yw'r olden times yna? Ydy e? Ie. Ar un sy'n allan Owain, ie? Ie, yr un just cyn, ie. Arceus. Nice. Fe chi'n meddwl Wrexham, Effie? Ti'n dilyn Wrexham wyt ti, Emrys? Ynddo. Yeah. Nice. Yeah, no di... Oedd hwnna'n good result. Dwi'n y pobl sy'n cautiously optimistic. Hei, mae Mullin ar dan yn dywe, so os mae fe'n cadw'n ffit, mae pob siawns yn nhw. I suppose. A'r Oli Palm yna. Dwi'n y pobl na I celebratio diwedd season. Brilliant. Cool. Croes I bosaf, nhw'n mynd I gwneud yn da. Mae'r pessimist yn y fi, yn ei fi fel, rhaid chdi wneud siwr fod yr Hollywood celebrities ddim yn colli interest. Yeah. Na, nhw'n neud loads o arian trwy'r blimin Netflix series. Na, nhw ddim. Mae'n cash cow nawr. Mae nhw wedi ffeindio'r formula yna. A mae nhw just wedi... Mae nhw'n clyfar iawn gyda hwnna. Achos mae pawb yn hoffi underdog story. So, y ffaith bod nhw wedi pitcho fe ar y lefel yna, fi'n credu mae nhw'n boys clyfar dros ben. Achos nhw wedi cael y buddsoddiad yna nôl yn barod. Just trwy Netflix series. Hyn oedd y plan. Oedd yn gofad yna, hyn oedd y plan i'r oed. Ie. Did you gweld faint o arian oedd nhw'n gwneud o just an online shop? O, nhw'n ridiculous hefyd. Wow. Ond y thing yw, maen nhw gyda fel hanner, holl fans o America stuff. Yn tŵn mewn I Wrexham sy'n hollol mat. Yeah. A cael fel actual online fel merch a stuff, a kits a stuff, a mynd mas I... O'na lot o fatha... LA. Buttered. Dwi'n cofio beth oedd brynu fo? Ie. Oedd... rivals mwyaf Wrexham di Chester. Chester, ie. Ac yn oedd we are bankrupt, why don't you buy us? A felly, yn lot o fatha... Yn lot o hynna mynd ymlaen, de. Yeah. Oh god, Ken Vegan, rhaid bod nhw'n gwirydd, you know, hollol gwirydd. Ie. Ond, ie. Pryd yn y lig yna, ddo, hynna di lot o fe, anyway. Ie. A chi just cael o pres, cyfyneg... So, at least nhw'n mynd yn dod o dodgy... So, Middle East country, lle ti'n gwybod am y pres, Ie, na, dim consortium. O le nhw'n bod yn hollol honest a just dweud beth sy'n digwydd a... Ti ddim yn gael, achos... Yeah, yn really impressive. Oh, yeah, sorry, o'n i'n dangos, dan consoles retro, weles ti'r llun nes I rannu gyda ti. Cofio'r random game yna yn y session o Let's Go Island of the Tropics. Gyda really weird, cartoony... O ti yna, o ti'n chwarae... Oedd e fel... New Zealand, oedd fel New Zealand acen a menu o America. A oedd e fel tour guide a like bunch of sharks a stuff. A pan ni'n chwarae light gun session yna, oedd e'n Sega game, ond oedd e'n proper fel... Session diwethaf, yn y light gun session ni. Right, a light gun game, hwnna, yeah. O ti wedi gweld y llun, yn Nghaerdydd, wel, fi'n credu
fel Hollywood, Super Bowl. Super Bowl ar bwys yr Millennium Principality Stadium. Ti'n gwybod yr un yna? Plaza neu rhywbeth, fi'n credu. Os ti'n mynd lawr i'r basement fanna, oedd proper really nice arcade games fanna. A mae hwnna'n game really rare a random. O'n i byth yn credu byddwn ni'n gweld mewn bywyd go iawn, achos fi byth di gweld o'r blaen, a just di chwarae fe gyda'r Cinder, ond actually gweld hwnna gyda'r botymau a stuff, a mae just, oh my god, ges i real treat. O fewn fel wythnos, mynd i'r arcade yna gyda cwpl o pethau, Scarlet Dawn, House of the Dead, Scarlet Dawn, a Let's Go Island, Lost on the Island, The Tropics, a wedyn Porth Call, oh my god, oedd Transformers, Human Alliance, Luigi's Mansion, un o'r games Operation Ghost, oedd just pob un dda Technoparrot gallu ti emulator nawr, ond nhw yna, oedd rai yna. Fi'n credu oedd yr un Terminator hefyd, Salvation, o'n i ddim di chwarae o'r blaen. Oedd e just fel, oh my gosh, a oedd e'n really cael fi cymryd cwpl o enwau rai o ddim gyda fi, trio ffeindio ffordd o gael nhw. Fi'n dilyn rhywun newydd ar YouTube nawr sy'n basically yn ffeindio ffordd o cael nhw i gyd gweithio gyda'r Cinder. So, definite. Fi'n gwybod fi di... Mae'r Cinders ma wedi bod yn casglu llwch am gormod o amser. Ond nawr fi'n teimlo i'r amser i kind of gweithio fe mas a cael nhw i gweithio. Achos mae'r software stuff yn neud yn haws i wneud hwnna. So. Anyway. Dyna'r speech drosodd, ond fi edrych ymlaen at sesiwn mewn person dda tro nesaf. Y Blue Estate yna'n edrych yn un dda i cychwyn gyda, ond really cool. Nes i wir joio. Nice. Emrys, dyna ti wedi... Dyna ti wedi dod. Tro nesaf, cool amser tro nesaf. Mae wastad tro nesaf. A ti wedi gaddo worms hefyd nawr, so rhywbeth i edrych ymlaen na. So pa game ydy pawb yn edrych ymlaen i sy'n dod allan? Overwatch 2, Season Pass 2. Really? Na, I'm going. Okay. Some byd newydd yn really... God of War, dwi'n yn bothered amdan. Na. Nes i chwarae ar un gyntaf, nes i chwarae ar un... Oedd o'n iawn. Dwi'n dall ad o'n awesome. Ond does dim yn licio i fi. Dwi'n gwybod beth sy'n na. Dwi'n gwybod beth sy'n allan dolyg. Na. Mae'n dod allan mewn y dolyg? Na, beth, mae'n gofyn beth. Oh, right, beth sy'n dod allan. So, fi ddim gallu meddwl am unrhyw beth diddorol. Na, sa'n siŵr, actually. So mae ti'n edrych ymlaen at? Y rai rwy'n edrych ymlaen at yw... Dead Space remake. Hwnnw allan? Oh, beth am y Callisto thing yna? Callisto Protocol hefyd. Like a dyn oedd yn creu Dead Space originally yn rhywbeth yn creu'n hwnna. Rwy'n meddwl am rai sy'n... Some games oedd dwi'n edrych ymlaen amdan... Allan mae haws i ddweud, dwi'n mwyn gwybod am games sydd dod allan yn... Mae ffordd mae games wedi ges Covid, maen nhw wedi bod yn reit... Mae'n anodd cadw trac be di be. Fi'n credu, welys ti'r newyddion am price tag PSVR 2, ddo. Oh, 555. Be maen nhw'n neud? Be maen nhw'n meddwl? Mae'n ridiculous i feddwl. Mae PS5 mor ddrud, ond i feddwl bod nhw'n mynd i chargio fwy am PSVR 2 sydd yn basically extra peripheral. Os rwy'n gweithio ar PC hefyd, bydd yn worth it. Oherwydd yr eye tracking alone. Mae hwnna'n cool. Mae'n cool. Like, ffaith ti'n gallu gwneud foveated rendering efo eye tracking. Hwnna'n... Chef's kiss. Ond mae matar fatha, yndi ma'n ddrud, ond mae pobl yn talu fo,
Emrys, o'n i just yn wondro os y ti'n mynd i gofyn, a ti'n mynd i gael e. And the truth is, fi ddim yn gallu ateb y cwestiwn yna yn dweud na'n syth. Sy'n scary achos mae'n rhoi fi mewn predicament anodd. Because fi di prynu PSVR a nes i wir joio fi. Fi just yn gutted o'ch chi ddim di cael y PSVR aim controller a ni chwarae Firewall. Dyna yw breuddwyd fi. Forget Worms Night. Os byddwn ni'n gallu cael 4 person sy'n gallu chwarae PSVR, Firewall, ac basically mae Rainbow Six Siege gyda'r gun a chi'n teimlo'n proper immersed mewn i fe. Fi jyst yn credu hwnna, fi enjoyo'r style 2D ond 3D ac actual cael trigger i seithi. Mae e'n rhywbeth really gwahanol, ond fi methu gorfodi pobl eraill i brynu. Os bydd arian o fel pot yn chwarae o rhywbeth o stuff, a ti'n gallu cael fel PSVR aim control am 20 pint. Owain fi'n credu dylen ni bysoddi i 4 person bydd yn chwarae fe i wneud sesiynau, achos I swear, bydd ti'n hooked. Os ni'n gallu cael ar cyfathrebu a just I know mae VR yn poeni streamer. Dyna'r unig thing sy'n dal y genre yn ôl. Dwi wedi stopio wneud Euro Truck Simulator VR. Dyma martha. Ond cael Oculus headset sywyd o'n i gyd siarad yn y metaverse. Oh, forget that. That sounds cringe as hell. Dwi am wneud stream metaverse. Oh, the thing yna, VR chat yn digon cringe. Bloody kiddies yn dweud, hey man, and you're like, oh, and nhw gyd, like, oh, o'n i ddim yn teimlo'n cyfforddus yn y environment yna. Fi'n hoffi'r ambell i game chi'n gallu chwarae, ond just I don't know, fi ddim yn person cymdeithasol iawn. Chi yw pobl fi'n cymdeithasu gyda ar stream. Fi'n hoffi'r syniad bod ni'n siarad gyda gwylwyr a dod i nabod, ond pobl sydd ddim o fewn ein cylch ni, neu sy'n deall ni, fi just, a guy and I did, no guy, you should go over there and pick it up, man. I was like, it just winds me up. Fi just felt, Just i fi cael dy hollol glir, sgwym actual interest yn y metaverse, ond dwi eisiau gwybod beidio. Okay, digon tig. Curiosity killed the cat, Emrys, dyna beth yn dweud. Dwi just really eisiau gwybod beidio. Oh, God. Mae o'n... Ia, dwi eisiau... Faint o... Mae'n costio 14 billion... Dwi eisiau gwybod be mae VR World 14 billion yn edrych fel. Oh, God. Cos apparently mae'n effernol. Ydy e? Hynna, dwi'n misio fel dda. Na, mae just... Mae di mynd all in ar rhywbeth, a dwi ddim really cael canlyniad da, ar y foment. Na. So... Right, wyt ti'n mynd i gadael fi chwarae Overwatch 2 os ti'n chwarae Overwatch 2? Os ti eisiau ymuno, ie. Ti'n gwybod faint mor dda dwi ar Lucio, come on guys. Ti'n actually really da fel Lucio. Os ydych chi'n reid... Os ydych chi'n reid rwy'n funud y dau i fi, lle dwi'n gorffen hwn, wan. Ie. Allen ni chwarae yn erbyn y computer, ti isio? Go on, Ed. Wyt ti fi gorffen, dwi'n literally ar y boss olaf yma. Alright. So mae hwn basically fatha... Fatha... Shit. Oh, mae hwnna'n uchel. So mae hwn... Ie, so ddysyn ni arcade mod, de. Shit, dwi eisiau... Right, here we go. Arcade mode! Arcade mode is armadillo! Right, fi yn arcade mode. Yeah. Armadillo! Be ni'n mynd am? Junkenstein. Ie, dwi'n literally bon o goffen yma, so eisiau stelo fi. Ie. Oed ti eisiau gwahodd fi then? Oh. Ie. I joinio chi mynd am. Na. You bugger. Go on. Oh no. Alright, diolch. Ends in one day. Go on. Ti di clywed yr annoying can yna?
Should have picked Mercy. Oh my god, yeah, it's a hand, isn't it? Oh my god. Dyna beth, fi'n deall nawr beth yw achos fi di chwarae'r gêm a fi'n deall pam nhw'n just fel, yeah, should have been support. Achos os ti'n crap a seithi, a gêm a seithi, o leia ti'n gallu bod yn defnyddiol trwy bod yn Mercy. Yeah. Whoa, Mercy skin hwnna'n edrych yn cool. Royal Knight. Oh my god, dwi wedi dechrau cyrraedd lefel yn Overwatch lle dwi'n mynd yn noed efo pobl sydd ddim yn da efo. Oh dear. Purchase Overwatch League tickets. Oh yeah. Dim diolch. Pam mae gyda fel 2018 ar Overwatch sign gyda Coron? Wait a minute! What the What? What? Be? Oh, saving. So my bundle hyn am 4 skin? Saif cap 50 league tickets. Dros! Mae'n un set, 40 pint! Ie, gall hwnna bod yn insurance am rhywbeth yn Star Citizen. Hwnna'n insane! Yeah, you buy it once. What the hell? Hwnna'n more expensive. Like, right used to your skin prices are Rainbow Six. Get this. Dwi wedi gwario mwy arian ar Rainbow Six na dwi wedi ar Star Citizen. Whoa. Okay? Not proud of it. Ti eisiau gwybod bach yn shit, iawn? Mae Circo bundle, iawn, Halloween bundle, iawn, lle ti'n cael outfit ydi, charm a player icon, iawn? Mae fo, os chi'n prynu bod dim yn separate, de, 3,700 points, iawn? Ond ti'n cael 29% off, a ti'n cael ei gyd o'n 2,600 points, iawn? Jesus. A dyn... Ond ti'n methu just prynu 2,600 points. Ti'n gallu prynu 2,200 points. Scam. A 500 Bloody points. Scam. A mae hynna dydych chi am ta 22 quid. Mi'n neud hwnna yn Fortnite, fi ddim yn coffi fe o gwbl. Ie, mae gennych chi cant o gyfer y thing this, so... Oh, man. Hey, ni heb wneud stream Fortnite, actually. Ni angen neud hwnna rhywbryd. Na, ni hyn. Fi'n enjoyo hwnna, fi'n enjoyo fe. Ie, heb di chwarae Fortnite am blynyddoedd. Oh my god, fi'n enjoyo fe gyda da, just bach o hwyl. Achos os ti'n dechrau off a ti gyda rhywun really low rank, mae fe'n hwyl. Y pwynt beth ti'n mynd fyny y stages a ti gyda mixed abilities, dyna pryd fi'n crio a dwi'n yn hwyl. Ond mae hwnna'n wir am unrhyw game Battle Royale yn dyw e. Story hard neu expert neu legendary? Oh, stories, no offence. Go on. Excuse me? A ni yn PC cool, so yn valid. Os ti'n goffin unwaith, ti'n unlockio stuff, so... Unwaith, ti'n chwarae, really. O, ysgysydwch fi. So mae rhaid i'r un person joinio ni. Pwy? O, rhywun arall, oce. Ie. O, no, just moved in. Whoa! Skirmish, pan dwi'n skirmish? O, chdi si... Just wedi dewis skirmish pryd ni'n aros. Ie, fucking... Oce, diolch beth. Oce. Widowmaker. Oh, pam fi ddim yn gallu mynd? It's doing that thing again. Wait a sec. O, lwcus ni gyda skirmish. Ti'n control player ta ti'n mouse and keyboard player fo gan? Fi gyda controller wedi plug o mewn. Fi ddim di penderfynu, really. Be fi'n mynd i wneud. Row sugar. Mae'r strange thing yna di dod nôl, so fi angen... Fi angen symud e. Be, sorry? Mae dy fi issue fan hyn, lle mae'r... Iawn. No offence, ond iawn ni fi fod yn Kiriko i gadw ni'n fyw. Alright. So mae choices are really limited, ond hyn di choices chdi. Wait a sec, ti'n mynd i bod yn Kiriko. Ond fi ddim yn gwybod sut i chwarae unrhyw beth ar wan. O, ti di bod junker, so fi... Mae Asher hawdd. Ydy hi? Just guns gyda. Alright. Dynamite. A ultimate. Ultimate i dde, mae'n literally'n seithi robot allan, mae robot yn lladd pob. Oce. Oce. Iawn, layout hwn de ydy
ti'n cwffio robot tan ti'n cyrraedd boss. Ti'n hynna cwpl o weithiau tan ti'n cyrraedd y boss ola. Os di bod i'n mynd yn iawn, it's only ond 20 munud ydi o. Well, it's fun. Nice. Wel, rhywbeth neis I gorffen e ar y stream. So dwi'n gyd eisiau cyfarfod. Ble chi di mynd? Oh, forget this. Fi'n defnyddio keyboard and mouse. This is stupid. Right, there you go. Destroy. Boom. Done. Oh, ble chi di mynd, guys? Dwi'n tu ôl drws. Gather at the tavern. Revived. Okay, there, take them. Oh, your blood's all gone. Right, baby for... Right, just safety out. Yeah, top tip, mae gan top tip efo Ash there, paid aimio. Paid a pwysio ar to aimio. Just saith efo. Fi ar keyboard and mouse nawr. So. Oh yeah. O ma, to beth aimio lawr? Yeah. A that sniper. Oh yeah. O Some gyda point. mouse, yes, dim angen neud o'na, okay. Yeah. Okay. Mae'r damage increase ddim werth y thing. Right, okay. A mae'r reload hwnna'n misleading. Ti'n meddwl ti'n pwysio reload, de, a ti'n reloadio bob un bullet, ti ddim. Oh, scheisse. Hello. Iawn. So chi. Right here. Test your Hello. might. Test your might. Mae lot o stwff fel hyn, dwi'n meddwl fydd yr first player, single player mod, neu PvE mod, yr Overwatch 2 yn y dyfodol, so... Yeah. Nice. Test your might. I hope everyone got out safe. Ond os da chi'n gorffo hwn, da chi'n locio'r cwpl o stwff. Nice. So... Yeah, fi'n eitha siomedig gyda... Mae Valorant team, Cymraeg ni, maen nhw wedi disband yno. So, yeah, dim ond Rocket League. Like, nhw jyst wedi tynnu mas, oedd bach o thing, oedd nhw'n teimlo, oedd y pobl eraill yn lot rhy gwell, a'n lle grindo a gwella, actually, just trio, ni jyst wedi rhoi mewn, you know? So, ond mae Overwatch 2 tîm a Rocket League yn mwy na ddigon I trio trefnu anyway. Ond, yeah, just... So... Ond, yeah, rhaid dweud, os oedd dewis dy fi rhwng Valorant a Overwatch, na I pigo Overwatch trwy'r dydd, achos mae just mwy iddo fe, mae mwy o gymeriad, mwy o amrywiaeth, really. Mae Valorant yn... Cael ddysgu chi'n gored yn yma. Pwydwch chi'n bwyd dwi'n gwybod lle mae gored. So, ffel ma. So, arswch chi fe ma na il gored, ia? Ia. Mae Moira'n dod allan o'n chydig o'n I gwffio ni. Okay. So, just Yn byddwch ei yn ffeindio prepared. allwedd. Mae gyda fi. Na I etrych yn. Woo! Iawn, dwi'n wedi reid bwstio ultimate fi. Wel. Oh, lady. Nice. So ti'n cael 2 wipeout pob gêm. Fi gyda skeleton key, ble fi'n rhoi e? Yn y... Dar y drws ar hynny. Oh, lawr fan'na, sorry. Test your might. Iawn, mae bit yma, hwn yw'r un o'r bit anodda wan. De. Yn y beth o ddweud e, just Ti angen caravan... o'r Ie. Just da i'n cwffio 2 Winstons a robots wan, de. Just car ymlaen seithi. A gobeithio dwi'n cyrraedd chi fo'n amser I healio chi. Okay. Ia, os... Just... Trio, just symud lot, paid aros yn un lle neu fydd Winstons ma'n just yn...
Smasher ni. Smasher. Okay. So dwi'n mynd i cael gwared o'r robots off. Holy jeez. Oh, sugar. Mae fe'n OP yn dyw e. One shot kills, man. Revive, please, revive. Oh, yeah, that's it. Diolch yn fawr. Reg bag. Oh, mighty. The queue now. Yeah. Oh, hwnna'n good. Wel, gael, ta aros o gwmpas efo Owain, ydyn I just healio chi. Alright. Holy hell. Jesus Christ, mae dau gargoyles. Oes. So dwi'n meg... So, Ieuan, mae ddim yn just jumpy ffwr. Dwi'n full healing mode on, so... Nice. Aim down. Yes! Woo! Da iawn, team. Mae hwnna'n un o'r un o dda. Oh. Ti eisiau cael e? Go on, A grieving widow. Weaving widow? Aye, Jenkinstone. seriously? Oh, shouty os ydych chi heals, ydych fi just gael gwybod. Wear your tail. Na, fi'n ffain. Ok, dda yn ganol gwffio, lle. Oh, yeah, of Just course. fi cael... Dwi'n tyn cadw golwg yn chi, ond... Should be a lever around Iawn, so here fydda... to open So ddim dwi'n cwffio ta 6 eco, wan. Want to ask how you know about Un ar ôl ei gilydd. There ain't a prison Hwn around eto, to keep me paid aros yn un lle, stick a Now keep move. pulling. A stick yn Pwy gilydd. bydde'r pedwerydd person sy'n hanner decent at Overwatch 2? O ran ffrindiau ni neu rhywun yn chwarae? O. I fi, mae'n chydig bach fatha... Well fi cael rhywun sy'n bach yn crap ond yn joio fo. Yeah. Na rhywun da sy'n fatha'n sucker Sy'n fun dweud Fi. Yeah. Yeah. Signo'r egni mas o'r stafell. Yeah. Oh my god. Ok, so... Dwi'n di aros fyny top o fydde, sticwch efo'ch gilydd. Sticwch efo'ch gilydd, gos... A o'n i'n... Right. Oh god, marionette. Un lawr. Ie, so ma'n just yn... Weepy. Oh dear. Oh, nes i explode off fy hun, silly boy. Gall i heal o fi. No. Diolch, diolch, diolch. Oh god, ydy hwnna'n real? Na. Watcha. Sorry. Ooh. Marionette. Ti'n iwsio ultimate chdi, Morgan? O, fi ddim gyda ultimate o fi. O, faint y percentage gyda chdi? 72. Iawn, oce. Deitha fi patefo fo, iawn. Cos, nawn ni'n combindio dau ar un ni. Ooh, oce. A mae'n gweithio allan. Cos dwi'n gallu healio Bob. So, os dwi'n neud thing fi, fydd o'n reit OP dwi'n dyn da. Nice. I climb this land. Uh-oh. Ie, so mae hwn bach yn... You flaming drongo? Why are you being such a flaming drongo? Oh my god! Ie. Okay, have you got a special? Oce, ti'n dati fi ta, ti'n dati fi. Ble ti? Oh, yeah, okay, go on then. Oce. O, basta mi'n neud y thing yna. Fi yma. Oce, sicr allan. O, dwi'n 99. Good, oce, mae'n iawn.
Beth nes i wneud fan'na? Dyma. So, ti di sydyn Bob allan. Bob di fatha robot friend chdi. Okay. Woo! Yes! Mae hwnna'n un anodd, cos ti'n gorau overwhelmio nhw. Yeah. Iawn, ti'n gorau tafod... Ti'n gorau tafod dynamite chdi at y drws. Alright. My dynamite will burn this door to the ground. O, wytio. Brilliant. Rwan, ti'n dweud o. Oh, for What? God's sake. Right, here we go. Good shot. Iawn, Hey! fydd y Sigma fa ma fan de, da ni'n methu cwffio fo. So, Yeah. gen i just paid i cael dy jwtcha gyda fo. So, mae'n gael, ti'n dod. Oh, for God's sake. Oh, Dim jwtcha da, a rhedeg i ffwrdd, di'n problem iawn. So, dilyn fi ffordd ma wan. So, disgo fod o lawr chydig, de. Finally made it. Disgo fod o lawr, de, a... Okay, ffordd ma, let's go. Stay away from that thing. Unless you want to be in a world of hurt. So, either despawnio yn munud. Whoa. You just red egg, yeah? Yeah, just cael ymlaen, pa'n stopio. Never mentioned the castle is haunted. Ever seen one that wasn't? Stay focused. Let him in, guys. Any minute. Cael ymlaen ffordd ma, ond ti'n gael rhedeg o'i wrtho fo gynta. Alright. Oh shit, wysia? Oh, shit! Ie, mae o'n... Smin trwy dysa. Neu... Bloc healer chi. Smin. Dwi healer chdi. Okay, watch out, mae'n y bastard yma, de. Just hamro fo. Did the bride Oh, reanimate ideal. all these omnics? Nice. Frankenstein invented one. Question: is she married to the doctor or his monster? Really not Oh, Jesus. right now. Says you. Oh, fidi marw. Someone get that slacker off the ground. Looks like you need a hand. Oh, I just got a key. More cute. Idolized Junkenstein. Okay, mae'n tynnu sy'n fel... Oh, sorry. Mae'n dal nôl fama, de, gwylod y corridor, iawn. Yeah. Cos mae'n shilot o junkrats o dod. Nôl i fama, de. Oh! Fast. Oh, ydy e'n neud ydy? Ia, hwn di'r boss battle yn, de. Mae hwn just Ie. yn ffocin... Ti'n gwybod ffindio sombra a seithi, ond mae'n just yn ffocin nuts. So, just cael ymlaen symud a gobeithio ydych chi ddim yn marw. Di hwn. Nice. Mae hwn yn bach yn anodd. Okay. O, hwn yw'r final battle, ia? Ie, hwn i'r final battle, Oh, ie. nice, okay. So, hi ti eisiau ffindio fo tro. A seithi hi. Hi sy'n bwysig fo tro. Okay. Ond, i di sylwi fod pethau'n mynd yn nuts. He did the mash. He did the monster mash. Oh, damn. Holy shit. Oh, shit. Hurt pretty badly, man. Thank you, man. Oh, pity my red. I need a doctor. Dal ar ultimate chi. Cos eith hi'n waith. Hers is downright. Beth Ble i'n mae meddwl? hi? Ble mae hi? Wouldn't go pointing fingers. Mynd y bastion oedd yn chydig, iawn. So, da ni isio dal ar... Oh, right hand y diwedd, yeah? Ia. Well, the final push. Need to gyd yn defnyddio specials ni. Maen nhw'n gwybod, alternatives, so fe. Ie. Nid specials. Sorry, man. Go bod y line go. Sorry. Go bod y line go, mate. God, fi'n... Ni'n edrych fel amateurs. Bloody amateurs, Emrys.
A chdi ta rhan o e-sports team. Yeah, I know. Na, you know what? Fi'n mynd mor fed up weithiau gyda yr e-sports, achos mae gymaint o trefnu rhwng colegau eraill a cael nhw I gyd. It's just like, oh, mae'n rhoi pen tost I ti. So... Yeah, Sigma. Paid o twitcha Sigma. Ti byth I cwffio Sigma. Oh, shit. Paid o wastio bydd o Sigma. Right. Just redig I ffwrdd then. Yeah. Na, tegwch, mae'r Team Rocket League yn ffantastig a maen nhw wedi bod ers blynyddoedd really good. Wastad yn troi fyny, wastad gyda agwedd cywir. Just the new batch o Valorant players sydd wedi bod yn broblem. Oedd nhw'n chwarae Valorant o gwbl? O'n nhw yn, ond o'n nhw ddim yn gallu cymryd colli a o'n nhw just ddim yn troi fyny a stuff a bod nhw'n really fel flaky, so... So rwy'n mynd lawr. Oce, dwi'n... So nhw'n just yn disgwyl ennill fel tro? Falle. Mae fel rhywun yn cymryd y pêl adre gyda nhw achos nhw ddim yn ennill, like, you know, dyna o issue wrth dy fi. So yeah, canolbwyntio. Overwatch 2 nawr hacked. Rocket League. Dwi'n mynd dweud fod Overwatch 2 ddim yn toxic. Mae llai toxic na Valorant, da. Yeah. Mae Valorant just basically fatha version mwy insane o Counter-Strike, a mae o'n fatha... Yes! Yay! Boom. So, yeah. So amlwg, os ydyn ni... Mae bod un lefel hyn ydi o, basically. Just mae o'n mwy nuts fel tro, ie? Oh, okay. So, ond ie, ydych chi wedi goffan... So, ydych chi wedi gwneud yr Halloween event? Diolch Emrys am gwahodd ni wneud hwnna, achos byddwn ni ddim wedi. Endorsement hefyd, ffantastig. Da ni'n cael endorsio'n gilydd, eitha ffrindiau. Na, fi'n gwybod. Ond mae hwnna yn... Mae'n rhywbeth extra i Overwatch ddim yn really pwynt allan. Hwn wan, dwi'n darllen yn intimidating chwarae PvP, ond mae'n PvE yn y fydde, so... Yeah. Nice. Change bach. Good. Mae hwn yn hwyl. So beth ni unloco am y hwnna te? Dwi'n siŵr yn sbyn yr... Reach battle pass tier 8. Woohoo! Woohoo! Green level 89. Oh, da iawn. Dwi wedi cael mythic Genji fi. Oh, ffantastig. So ni ddim yn lock unrhyw beth? Os ti'n mynd I... Hero Gallery, new damaged hero unlocked, mae'n dweud. Ash is the leader of the Deadlock Gang, a group of bandits and criminal who menace. Oh, wait a sec. Mae Cyrifarach yn chwarae fi sydd gyda'r unlocks. Dos I challenges a dos I events. Illa I beth ti wedi cael ei voice lines a sprays gyda llaw. Ond i'n moch di gael mwy. Ond nes I Wel, events. oedd dal yn hwyl. Sgolau gwylod. Sgolau law. A ddylech chi gwybod beth ti wedi unlockio. A stwff ti unlockio yn gwylod fel efo. Voice line. Voice lines ti gael, o ie. Whoopity-doo, Basil. Na, tegwch, nes ni joio hwnna, ddo. Ie. Mae Overwatch 2 yn lot o stwff yn rhan. Ond mae'r stwff mae'n neud yn dda yn really da. Dwi'n teimlo. Dwi'n joio. Ond mae hwnna'n gorffan fory ddo, yr Halloween terror. Right. Ond, os ti'n mynd I dda, yn arcade mode, mae'n wastad, yn arcade ac yn custom games, mae'n wastad stwff. So, ydy o ddim cweith, ti'n mynd gorau chwarae PvP, de? O, mae'n ie. So mae'n mwy, there's Junkenstein's Revenge hefyd. So ni wedi chwarae Wrath of the Bride. Yeah. Cool. Okay. So, ond mae hwn yn goffan fory, ond dwi'n mynd ein dolyg, dwi'n meddwl. Yeah, nice. Wedyn, yeah. So, dwi'n siarad Overwatch o fi, o'ch shout fi'r do. Yeah, dwi wastad yn y Discord. Ie, dwi wastad, dwi wedi cael pethefnos neu wsos a hanner o cod. Dwi'n hollol dyfaru prynu hwnna. Joio fo. Dwi'n joio. Ie. Ond cod, ie. Wel, fi di dechrau, ti'n gwybod Ieuan? Ieuan, chi di gwrdd o Ieuan. Basically, di mynd I chwarae co-op
FIFA and seasons, co-op seasons. Mae hwnna just yn throwback I pan o'n ni'n chwarae gyda fel brodyr pan o'n ni'n plentyn a chwarae co-op fel Korea a pethau. Mae lot o hwyl yn y banter ti gallu cael yn neud hwnna. Ond fi wedi rhoi eitha dipyn o oriau mewn I fe, achos mae'r format, chi'n cael 10 gêm a chi'n gorfod trio mynd land division neu aros yn division mynd lawr. Fi'n gwybod, Dwi'n meddwl ddylai chwarae neu stream competition FIFA neu rhyw fath o sports game. Ie. A neud o'n neud interviews. O, ti'n dad nhw gyda'r green screen. Fydd hwnna'n hwyl, Fysyn nhw gyrmu Rugby Challenge 20, ond mae'n fucking crap. Terrible I streamo. Ond, oh my god, terrible anyway. Mae po ifo newydd am ddim, de. So, os di pobl ddim eisiau prynu FIFA, dwi heb di prynu FIFA newydd. Hwn di FIFA gyntaf fi ddim brynu ers 6 years. So, dwi'n meddwl sydd yn gallu cael criw o pobl ar Discord yn chwarae at ei gilydd. Ie. I downloadio fi'n credu gyda cwpan y byd, bydd e'n ffynnu I ni gyd pigo tîm a cael doubles tournament World Cup. Singles tournament. Na, ddim singles. Doubles. Not doing doubles. Oh, come on. Not doing doubles. You do it. Ti'n neud I'm taking the ball home eto. Pa I neud hwnna, Emrys? Ti'n gwestiwn hwnna? Singles. Pa I neud amser nes I ddod, a neu fi a Iestyn Ciro, ti a Owain. O ti'n gallu gweld yn gwyneb ti, o ti ddim yn hapus. Achos o ti ddim gyda rheolau llwyr dros y stael o chwarae. A dyna pam chi angen cyfathrebu. Mae'n dathach chi ennill, dathach ni golli. Mae'n y wahaniaeth. Mae'n y wahaniaeth. Wyt ti'n cofio beth oedd digwydd, Morgan, tro dweud ni'n gwneud FIFA tournament? Ie? Ie, rwy'n cymryd like 6 awr. Oedd e'n. Ond hwnna oherwydd rwy'n ni'n chwarae pob tîm yn y World Cup. Yeah, that's true. Ond that's true. Newn ni just neud custom tournament gyda'r tîmau. Newn ni ddim pigo 3 tîm yr un fel wnaethon ni drwy'r diwetha. Oedd hwnna'n stupid. Ond, hindsight's a bitch, fe. Dyna'r thing. Rhaid ni bod yn gallu just pigo un tîm sydd yn y cwpan y byd a just neud mini tournament gyda'r tîmau yna. Ond fi eisiau fe bod yn doubles. Come on. Doubles. Be o'n i'n meddwl sy'n ffynnu yn dweud de, os dy'r gem, mae gen i fi snooker 2019, iawn. Mae darts game, bydd hwnna'n eitha ffynnu. Darts game, dwi'n meddwl, ond os o darts game o'n, ydy darts game yn thing? Ie, fi di gweld, mae nhw ar gael, ni jyst angen ffeindio yr un ar Steam. Pwy ti'n Google starts yn Steam, de? Starts? Darts yn Steam, de? Number 1 game ydy hentai darts. Oh my god. Ti di dweud yna, mae rhaid I ni wneud e. Na, joke. Oh god. Wyt ti'n gwybod beth I hentai? Ie, ti o beth, really embarrassing. Oh ie, mae yn. Ond ni di cymysgu anime gyda hentai. A ni'n siarad amdano fe, really proud, fel, hwnna'n... Mae lot o bobl yn hoffi hwnna. A ni fel, na, nes I gweithio mas. Beth o'n i'n dweud ar ôl, a ni fel, oh my god. Pwy oedd ti'n dweud hwnna I? Fi ddim yn cofio yn union. Ond ges I couple o raised eyebrows amdano fe. Just, oh god. Neu fatha, dwi dal eisiau gwneud Monopoly yn iawn de. Dim ar Tabletop Simulator. Yr un PS1, oedd good game PS1 Monopoly. Na, oedd na game, oedd gyda fi fe, oedd e'n really good. Ond, problem ydy, mae Monopoly dal yn ddryd ar byncyn ar, Steam. Mae dal yn 12 quid. Really? Ynddi. Ond dwi'n meddwl board game, online board game yn dda. Na, rwy'n cofio. Rwy'n chwarae Cluedo. Rwy'n ni'n prynu, rwy'n ni'n cael Cluedo ar y PC, hyn yn nôl back fel 2005. 2005, rwy'n meddwl? Rwy'n cael install o fe, ac rwy'n meddwl, right, let's play on the hardest difficulty. Ni'n really dda, rwy'n fi efo dad, and right, ni'n dda at Cluedo. Let's just ride at a hardest difficulty. Let's go. Oh god. First round. PC, tro computer, Mrs White. Cerdded mewn i'r first ystafell, guessed it. We were like, what? The hardest difficulty, you were just a computer just guessing at our first go.
No Literally, and he like... Oh, mae potluck yw hwnna that was ddim fun. mewn ffordd, ond silly and do it, yeah. Just lower the difficulty. Un thing arall dwi'n rhoi i chwarae, dwi'n gwachio pobl yn chwarae, di Jackbox Party. Yeah. Oh, Yeah. Jackbox Party. Yeah, hwnna'n so hwnna'n da. gallu yn streams da hefyd. Yeah. Ond iawn. Dwi eisiau neud... Yeah. Dwi eisiau neud rhywbeth... Ella sy'n mwy ffynnu sy'n ni ddim yn neud ffwtsbol fatha sports tournament. Yeah. Be di'r soccer game rhata ar... Ydy genital jousting banned ar Twitch? Ww, dwi'n meddwl fod o. Oh. Yndi, dwi'n meddwl. Ai, fi ti'n ein. Ti teip o genital yn Steam, da? Genital jousting. Ac o dan fo, Ultimate General Civil War. Yeah, hwnna. List of prohibited games on Twitch. Yeah. Be sy'n... Let's go on. Jeff Jones. Dwi'n rei mae'n siwr banned. o hwnna. Oh no, wait, prohibited games without... Oh no, without an adult-only rating. Yeah. It's prohibited. Sad. Methu chwarae genital jousting. BMX Triple X! No! Yndi. Morgan, Fi gyda hwnna, fi gyda hwnna, PS2 version. Yeah. BMX. Ti'n methu PS2 chwarae... ydy'r... Is i benthyg i, ti cofio? Yeah! PS2 ydy'r un sy'n cyfro fyny. Oh, ydy? Ie. GameCube ydy'r un sy'n dangos fod dim. Oh! Paidwch a gofyn pam dwi'n gwybod hynna. Chwilfrydig iawn o ti, Emrys. Second Life? Really? Yndi. Second Life is banned ar Twitch? Yndi. Cos ti'n methu, mae o'n... Ie. Nes i bod ni plate up yn ddiwedda. It's a version llai intense o Overcooked. Hwna, it's cool. Oedd Josh yn sôn am game yna, fi'n credu. Ie. Ond dweud, mae un lle chi fod redig restaurant, ond mae fe fwy fel pixelated a fel... Ie, oedd yn dweud oedd yn really dda, achos ti angen redig y busnes. Ie, ddim... Ond ti'n rhedeg o efo ffrindiau, ond ddim fatha... Mae gennych chi 5 seconds neu'r 6 pryd. Na. Mae mwy laid back, dy. Okay. Be di'r top sports games? Way of the Hunter. FIFA yw e, obviously. FIFA yw e. Rai bod e. FIFA. Bydd Madden a NHL, NBA, by nhw yna rhywle. Ie. Wyt ti'n cyfri wrestlo fel sports game? Dyna'r thing. Do, sy'n ni'n dweud. WWE, NK or whatever. Mae yna loads o se. Mae yna... Nhw yw'r... Football Manager. Allai'n meddwl yn byd gwaith o streamio Football Manager. Na. Go on, Football Manager. Na. Beth am F1 Manager? Oh my god, pai. Dwi'n mynd rhaid mwy update o'n stopio update efo. What? Mae hwnna dod allan like 2 wythnos yn ôl. Yndi, ma'n nhw'n stopio. Patch this a di patch ola nhw. Pam? What? Mae hwnna mor bloody cheeky. Well, ti'n gwybod pam? Cos F1 Manager 2023. Oh, ridiculous. Mae o'n... Wedi codi lot o stwr. What? But ond mae F1 Manager yn dod allan, like... Yeah. August. Oedd e? Yeah. What? Mae'n cael last patch. Just a statement. Yeah. Last week we released a message stating the next update would be a last significant update for F1 Manager, and that would not be addressing some of the issues players have raised. This message was met with negativity by you, our players, and this was understandable. To be clear, we will continue to support the game. There'll be further updates beyond the next one. As part of this, we will now be resolving the issues of car not unlapping under a safety car and the effects of a DRS and the effect of DRS in races. So that's some game-breaking stuff there. Yeah. So yeah. So mae hwnna di pisio lot o pobl off. I bet. Am game bloody newydd hefyd. Yeah, cos mae o fatha 2 months and 2 days after release. Yeah. The game's on basic life support. Rwy'n mynd ar y blwmin F1 Manager subreddit, and it's just, you know, post just no bono, no, this is not right. Yeah. Mae just yn... Mae o'n nuts. Mae'n fatha... Yeah.
Cos o'n i'n chwarae... Nes i... O'n i am streamio bob un ras. Right. Ac oedd o mor effing boring. A bob ras yr un peth. Ti o beth, rhaid i fi dweud, fi ddim yn fan, just as soon, ti'n gwybod pan nes ti un stream lle o ti'n chwarae lot o fel Gran Turismo PS2, oedd fi'n credu Colin McRae's oedd e, as soon yr engine, fi'n credu fi'n rhy sensitif gyda sain, os fi'n gwrando ar hwnna, ddi stop am stream, fi ddim, mae fel blender, mae soon blender yn gwaith, a fi ddim yn hoffi graig fi'n defnyddio blender, gormod, pan fi'n cael breakfast, fel, oh, shut up, like, you know. So, trio gwylio rhywun yn stream o, y sain yna, fi just fel, oh, no way, no way. Dwi wedi mynd i gysgu cyn heddiw efo fatha sounds of Ferraris, neu fydd. Best rally sounds. Oh, no way, Emrys. No way. Dwi love efo. Put that straight into the veins. Really? Beth ydy'r hoff... White noise neu rally sounds. Oh my god. Check it on. Beth ydy'r hoff engine ti o'r Formula 1 cars? Dwi'n dweud V10s, dwi'n cofio'r V8s yn fatha 98 ymlaen. Just oherwydd oedd yna ni dechrau mewn i F1. Right. Nostalgia eto. Ond dwi'n y pobl os yn dweud fod y synaf rwan dim mor ddrwg mae pobl meddwl dyn nhw. Right. Dwi'n meddwl, mae F1 fans, da ni'n gallu bod reit difeis, de. Right. Da ni'n gallu... Cos mae'n gymaint o crap. Mae'n gymaint o crap yn mynd ymlaen. Yeah. Ti'n gyda reswm da i fod yn div, I suppose. Ti'n gorau wastad, always be paranoid, always be paranoid. A just for that, mae'n ond ie, dwi'n meddwl V8, dwi'n meddwl, V10's i'r atab, de, ond... Mae'n... Ie, ond y V12s yn y 90s, o hynny'n swnio gormod, de. Ond, oedd y rally cars di, that's my forte. Put that in... Sa'n byd gwella mynd i rally bach yn y nos a gwachad ceir yn cael ei hamro. Wel, yn i hoffi y ffaith bod Colin McRae gyda'r boi o Gymru o fel Glynebwy yn neud y co-calling neu beth bynnag nhw'n galw fe, sideman, beth nhw'n galw fe? Co-driver. Co-driver, there we go. Oedd hwnna'n refreshing, ond ar wahan i hynny, fi'n hoffi cerddoriaeth in the middle bit yn y canol, you know? Os i chwarae Colin McRae 2 PS1, the US version, mae'n dim fos yn neud y llais. Nah, travesty, what? Ie. Mae'n world class. So, mae'n Nicky Chris y rally, mae'n mor famous yna. Ie. Ond, na, dwi'n mynd i'r Autosport show mis Ionawr, Birmingham. Just put that straight in. So, NEC. Yn yr NEC, so dwi'n... Nice. Na, dwi'n joio. Ond, hynny'r thing we, dy pobl yn gwybod dwi'n canat oherwydd mae car fi'n trash. Ond, approach i'r thing ydy, os dwi ddim yn mynd i wario ar car really da, just a point i'w gael car in y canol chwaith, neu fe byth yn satisfied. All or nothing, efe? All or nothing. Righty. Go big neu go home, dyna'r dywediad. So, dwi basically efo sim racing setup there. Yeah. Does the same. So, yeah, dwi'n joio fach yn hawlio. Right, 11. Hapus i gorffen efo na, boys. Yeah. Gysgu nawr, ond falle Rally fori. videos. Fi gwybod mae D&D dy ti fori o. Emrys, fi'n gwybod, fi'n credu, fi'n mynd i trio. Ti'n mynd i Manceinion, falle byddai'n ni'n neud stream nos fori FIFA 22 co-op gyda Ieuan, jyst i weld os fi'n gallu cyrraedd yr ail gyngrair, achos bach o stori fan hyn. Mae dyn ni fel PS5 a PS4, un yn y man cave, un yn y thing. A obviously, os ti'n defnyddio un PlayStation Network account ar y ddoi, os mae'r person yn logo mewn i'r un arall, mae'n cicio chi mas. A fel unrhyw game online, os chi'n cic mas, default win i'r tîm arall. So, mae 10 game, oedd angen ennill y game olaf, 31 munud, ddim yn y game nawr, wedi mynd heibio, ni'n curo PSG
ni'n Lerpwl, 1 dim, a fi'n cael kick-out o fe. Ond, be fi'n teimlo'n fwy ofnadwy, o fi'n colli tymer gyda fy mab sy'n 9 mlwydd oed, pan gyd oedd e eisiau neud oedd chwarae Overwatch, achos oedd ddim yn in-game Overwatch, ti gyda fel audio settings a chat settings i gallu siarad, oedd e ddim yn gallu cael hwnna i weithio. So, oedd e wedi bod yn aros am ryw 30 munud i trio cael hwn i weithio. Oedd e'n credu o'n i wedi gorffen a nes i just colli'r plot, so o'n i'n teimlo fel dad really, really drwg ar hwnna. So roedd fi dweud sori fe, esbonio fel fi'n psychopath, basically, a bod rhaid fi cofio bod yn game, a just dim ots, ond basically redemption yw'n osfori fi trio gorffen, a dylen ni wedi ennill ar trydydd gyngrair, ond nawr ni gorfod trio wneud e to. So gobeithio, ni'n gallu cael cwpl o pobl eraill ochr arall yn neud forfeit i ni gallu mynd trwy hwnna eitha gyflym. Di FIFA 22 yn cosplay? Na, dwi ddim. Iawn, oce. Mae gen i fi hwnna PC, dda. Actually, fi'n credu os ti'n defnyddio version PS4, falle bod e. Ond mae rhaid i chi download o'r version PS4. Fi'n gwybod, mae'n check on, anyway. Check on. Anyway. Cool. Cool. Sorry, I'm rannu hwnna. Fi'n teimlo, mae pawb yn meddwl lot llai, ond... Yeah. Mae'n dig. Fi'n credu peth pwysig yw dweud sori. Os ti'n dweud sori a ti'n gwybod bod chi'n bod yn idiot i rhywun, mae'n okay. Mae'n okay. Dyna sut fi'n cysgu heno. Dwi'n meddwl mab chdi'n judge chdi mwy amdano chdi chwarae co-op FIFA, dwi'n meddwl. Probably. Mae'n fel, pam chi ddim yn chwarae Overwatch neu Fortnite neu Minecraft? Co-op FIFA. Co-op FIFA, what? FIFA, sell out. Yeah, exactly. Brilliant. Oh man. Okay. Wel, diolch am pawb am gwylio ni heno. Ac, neu gwylio ni yn y dyfodol os ti'n gwylio hyn ar YouTube neu unrhyw beth. God i gyd yn y stream nesaf. Ideal. Hwyl fawr. Hwyl fawr.